ברוכים הבאים צו טיף טיף פאדקעסט, איך זיץ דא אין א temporary studio, א studio זמני אין ארץ ישראל אין ירושלים עיר הקודש, און איך ברענג ענק היינט א גאסט וואס ער הייסט ר' שלמה שטיינמעץ, ר' שלמה וואוינט אין מאנטריאל, און זיין טייערער זון דובי איז ליידער אומגעקומען אין די אומגליק וואס איז געשען אויף לג בעומר כמעט פינף יאר צוריק. היינט ב' אדר איז דובי'ס געבורטסטאג, דובי'ס birthday, און ר' שלמה גייט ארומרעדן וועגן זיין זון, וועגן די experience פון פארלירן זיין זון, און וואס ער האט געטון לעילוי נשמת זיין זון דובי. אלע inspiration, אלע חיזוק וואס ס'קומט פון די episode זאל זיין לעילוי נשמת יששכר דוב בעריש בן ר' שלמה. איר זענט געבוירן געווארן אין אנטווערפן? קודם כל איך בין נישט קיין איר, מיין טאטע איז א איר, איך בין די. okay, די. איך בין געבוירן אין אנטווערפן, יא. כ'מיין איך בין געבוירן דארט ווייל מיינע עלטערן וואוינען נאך דארט. מיין גאנצע משפחה, איך האב איין שוועסטער וואוינט אין אנטווערפן, און איין שוועסטער וואוינט אין מאנטשעסטער, און איך האב איין ברודער, איך האב פארלוירן אים, מיין יונגערע ברודער האט געוואוינט אין אנטווערפן ביז צוויי יאר צוריק. so זיין ווייב און קינדער וואוינען נאך דארט. אהא. און ווי אזוי האסטו דיך געצויגן פון אנטווערפן קיין מאנטריאל? געווארן א חתן, דער שדכן האט געזאגט פאר מיין ווייב, איך מיין פאר די אנדערע זייט אז איך גיי מיך ציען אויף מאנטריאל, און פאר מיינע עלטערן האבן זיי געזאגט אז זי גייט זיך ציען אויף אנטווערפן. אבער מען זעט איך בין שוין באלד דרייסיג יאר אין מאנטריאל אז דער שדכן האט ברוך השם גוט געארבעט, מ'איז צופרידן דארטן, און אזוי האט די אייבערשטער געוואלט. ס'איז געווען פאר דיר א culture shock צו גיין פון אנטווערפן צו מאנטריאל? כ'וועל זאגן, גיין קומען פון אנטווערפן אויף מאנטריאל איז געווען גאנץ לייכט. ווען איך קום פון א שטעטל בין איך געגאנגען צו א שטעטל. כ'וועל געבן א משל. איך בין ארויסגעגאנגען מיט מיין ווייב אין ניו יארק, די שידוך איז געווען אנגעטראגן און מ'איז ארויסגעגאנגען אין בארא פארק, איך מיין, איז איינגעשטאנען ביי איר באבע, און מ'איז געגאנגען דאווענען דארט, מ'איז איינגעשטאנען אין די פארק house, מ'איז געגאנגען דאווענען ביי די טענקער רב, נאר איין מענטש האט געגעבן א שלום עליכם, די רב, קיינער האט נישט אנגעקוקט, מ'האט נישט געפרעגט, קיינער ווייסט נישט פון גארנישט. שידוך געגאנגען, מ'איז געגאנגען קיין מאנטרעאל א וואך שפעטער, געבט מיך א שלום עליכם, ווי קומט מען, ווי גייט דארט, מ'האט נאך נישט געוואלט פארשטיין פארוואס איך בין דא. דאס איז נפקא מינה צווישן א קליין שטעטל מיט א גרויסע שטאט. יא. אין אנטווערפן אויך, דו גייסט אריין קיין אנטווערפן א בית מדרש, יעדער גייט דיך געבן שלום עליכם, ווי קומסטו, ווי גייסטו. איך וועל דיר זאגן מער, אפילו דא אין יוסטן, איך בין געקומען דאווענען דא היינט צופרי שחרית, נאך פאר איך בין אריין געקומען דעם טיר האט מען מיר געוויזן ווי איז די coffee און שלום עליכם, ווי מען קומט, ווי מען גייט, anything you need וויל מען דיר צושטעלן. יא, איך האב דאס געוואלט זאגן, איך זע עס דא אין יוסטן, איך האב עס געזען ווען איך בין געקומען צו זען צו מען זאל דא וואוינען צו נישט, די עולם איז זייער ווארעם, און איך וואלט נישט געזאגט אז ס'איז א פראבלעם, אבער אין די גרעסערע שטעט קענען מענטשן ווערן פארלוירן, it's too big. נישט מען קען, מען ווערט פארלוירן. מען ווערט פארלוירן, א מענטש קומט אריין. דו פרעגסט איינעם וואס וואוינט אויף fifty second street ווער איז זיין שכן, איך ווייס נישט, אויב ער וואוינט נישט ממש איין הויז לעבן ווייס איך נישט ווער ער איז. right. איך קען דיר זאגן אלע מיינע שכנים אין די whole neighborhood. יא. small town vibes. small town vibes. so, ביסט געקומען קיין מאנטריאל, האסט געלערנט די ערשטע פאר יאר, האסט געארבעט, וואס האסטו געטון? so איך בין אריין געלערנט אין ישיבה, איך האב געלערנט אין געיטסהעד, ביי די זעכצן בין איך געגאנגען לערנען אין געיטסהעד, געלערנט דארטן דריי יאר, איך האב נאך געלערנט ביי מתתיהו סאלאמאן, די עולם קען אים דא אין אמעריקע, נאך די משגיח. אוי, ער האט נאך געוואוינט דארט דעמאלטס? ער האט נאך געוואוינט אין געיטסהעד דעמאלטס. וואו. פלעגט, איך פלעג, איך פלעג אריין גיין כאפן א שמועס מיט אים אזוי איינמאל נאכן דאווענען, נאך ווען ער פלעגט זיך צוזאם לייגן די תפילין, האסט געקענט אריין גיין, און די לעצטע מאל וואס וואס איך האב געכאפט א שמועס מיט אים אלס חתן בין איך צוריק געגאנגען קיין געיטסהעד פשוט זאגן א שכוח פאר די רבנים, איך בין געווען זייער נאנט מיט רבי עזריאל ראזענבוים, ער איז איינער די מגיד שיעור פון די ערשטע שיעור, דארף מען רפואה שלימה, ער איז שוין גאנץ אלט, עס איז ווייל ער איז א שוואגער מיט רבי מתתיהו אויכעט, so איך בין געווען זייער נאנט מיט אים, און. שוין בין איך צוריק געגאנגען חתן, נעקסט מאל כ'האב געזען מתתיהו איז שוין געווען אין לעיקוואד, ער איז שוין געווען אין לעיקוואד, האב איך אים דעמאלטס, ער איז געקומען אמאל אויף מאנטריאל אויף א חתונה, האב איך אים געזען, איך האב געזאגט מתתיהו איר זענט געווארן א גאנצע רבי, מען קען שוין נישט צוקומען, ער גייט מען קען צוקומען, מען קומט קיין לעיקוואד, מען דארף מאכן appointments, מען קומט מען גייט, אבער ס'איז א אנדערע געשטעל. Everything changed. יא, און נאך, נאך איך בין געווען דארט אין געיטס פאר דריי יאר, און נאכדעם בין איך געגאנגען קיין מיר, ארץ ישראל. okay. און נאך א חתונה האט מען צוריק געפארן קיין מיר, און נאכדעם ברוך השם מיין עלטסטע זון איז געבוירן, און that's it, מיר געגאנגען, מיר געבליבן אין מאנטריאל, זיך גענומען ארבעטן. אין וואס? כ'האב אנגעפאנגען, כ'האב געארבעט אין די food business, געארבעט פאר א food distributor אין געהייסן קאודזשעק, Kosher Jack. Okay. ער איז א טאהשער אינגערמאן אבער די ביזנעס באשטייט שוין נישט היינט. און נאך אפאר יאר בין איך אנגעפאנגען צו מאכן sales פאר א קאמפאני אין טאראנטא, איך פלעג supply ען די railing industry. Railings. Railings. Okay. און די לעצטע באלד צוואנציג, באלד פינף און צוואנציג יאר וואס איך מאך טירן. כ'בין א שותף מיט א וואוילע טאהשער אינגערמאן. טירן? טירן. פותח שערים. Interesting. Interior doors. So ס'איז פון האלץ? האלץ, האלצענע טירן, moldings, hardware. French doors? French doors אויך. מיט די גלאז אויך? מיט די גלאז, אן די גלאז. Good to know. Fire rated doors, וואס מען דארף. וויאזוי הייסט די קאמפאני? קאמפאני הייסט Canadore. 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 Very cute. און דאס איך האב א שותף דארטן הייסט שמעיה קרויס פון טאהש, וואוילע טאהשער ערליכע אינגערמאן, און נאכאמאל איך בין קוקסט מיך אן אזוי מיין אידיש אבער איך קום פון אנטווערפן so מיין אידיש קומט אזוי איך בין איך בין clean shaven מיין טאטע איז און מיין זיידע איז אזוי אבער ער איז א טאהשער אינגערמאן מיט א לאנגע בארד אבער ער זיצט ביים טיש און איך דריי מיך ארום. אהא. ברוך השם ס'איז א גוטע שותפות, אזוי ווי א חתונה, אונז זעמיר שוין באלד אזוי לאנג א שותפות, okay כ'בין חתונה שוין באלד דרייסיג יאר, שותפים פינף און צוואנציג יאר, אבער. So די שותפות ביסטו די sales person אדער you're involved אין די manufacturing וואס? So איך בין איך בין מער די sales מיט איך שפאציר מיך, איך מאך די sales, product development אמאל אויכעט, און איך בין נכנס ויוצא, ער זיצט ביים טיש, ער איז אייביג דארט, ער איז finance minister. Okay. He signs the checks, איך בין נישט sign קיין checks. און ענק פארקויפן פאר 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 businesses, פאר anyone who wants, you have א website, וויאזוי ארבעט עס? אונז פארקויפט מען פאר בעיקר מאכט מען projects, multi family projects, דאס איז אונזערע שטארקייטן. Large orders. Large orders, יא, איך דארף קענען אנפילן trucks, אז נישט לוינט זיך נישט, אין מאנסי פארקויפט מען locally אויך פאר די contractors פאר הייזער און אזעלכע זאכן. So מ'קען קויפן איין טיר? אלס א אלס א אלס א חבר קען מען פארקויפן איין טיר, אבער אמאל לוינט זיך נישט צו פארקויפן איין טיר, ס'נעמט די זעלבע צייט איינס צו הונדערט, so. Right. But אונז זעמיר נישט אויפגעשטעלט פאר די retail, אונז זעמיר מער אין מ'האנדלט מיט אונזערע contractors שיקן אריין orders זיי ווייסן פונקטליך וואס זיי דארפן, we produce according to spec, און אזוי שיקט מען עס, אבער ווען מ'שיקט מער אין די מרחקים דארף מען אנפילן trucks אנדערש לוינט זיך נישט. Right, און דו פארסט אסאך ארום? יא. יעדע וואך האסטו געזאגט? כמעט. כמעט יעדע וואך? כמעט יעדע וואך. United States, Canada, where you going? יא, כ'מיין, איך מיין אמעריקע און קענעדע. Europe אויך אמאל? פאר ביזנעס? פאר ביזנעס Europe ניין. ניין, not really. אמאל אמאל האט מען פרובירט. דארף דאך טון. אונז אונז דארף מען טון השתדלות. מען ווייסט נישט ווי די אייבערשטער שיקט. אונז האבן שוין פארקויפט אויף ארץ ישראל אויכעט. Really? יא. רוב פון די טירן אין ארץ ישראל לויט וואס איך פארשטיי זענען אדער פון פון מעטאל אדער פון אזא פלעסטיק וואס עס זעט אויס זעט אויס ווי האלץ. זיי זיי מאכן אזא מין ס'איז אזא sandwich טיר געמאכט פון מעטאל מיט multi point locking systems. You do metal doors also? We do metal doors also, יא. Because typically ווען מען גייט מאכן א בילדינג, גייט מען מאכן די, ס'הייסט base building, אז ווען מען מאכט apartment building, ס'איז דא אלע hallways דארף זיין fire rated טירן מיט מיט panic bars מיט דארק אזעלכע מין זאכן, און נאכדעם די inside איז אלעס האלץ, די ביליגערע זאכן. Got it. So די front door of every apartment איז א. Front door איז gonna be א fire rated door. ס'איז מעטאל. אדער מעטאל אדער האלץ. ס'קען ס'קען זיין א האלצענע טיר וואס איז קען מען מאכן א האלצענע טיר ביז 90 מינוט, כ'מיין ס'קאסט א פארמעגן, ס'איז ביליגער צו מאכן פון מעטאל אבער מ'קען עס מאכן, ס'איז דא fancy projects וואס זיי ווילן האבן א טיר וואס זעט אויס שיין, ווילן זיי האבן די האלצן look, אבער זיי דארפן פאר די code דארף מען האבן fire rated, so מען שטעלט זיך צו. וויאזוי, ס'איז coated מיט עפעס אדער ס'איז. ניין, ס'איז inside, ס'איז געמאכט פון א special fire core, ס'איז אזא mineral core הייסט עס. אינטערעסאנט. אונז האבן געהאט א פייער אין אונזערע factory צוואנציג איבער צוואנציג יאר צוריק אין 2007, ס'האט אפגעפלאקערט די גאנצע factory, די fire rated טיר אין די slab, די האט זיך געווארן פארברענט. ווי איז עס אריין אבער? אה די fire started inside? ניין די פייער איז געווארן, ס'איז געווען ס'איז אריין אין די ventilation מיט די דאך מיט יענע מעשה. געהאט insurance I hope? ווייסט ווייסט אז מ'זאגט די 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 אפעראציע איז געלונגען די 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 פאציענט איז געשטארבן, די patient died, יא יא. שוין געהערט אזאנס? So Unfortunately. So די אינשורענס ביים סוף האט געגעבן אבער ס'האט גענומען אזוי לאנג, so דאס וואס מ'האט דעמאלטס געטון מ'האט זיך געדארפט אביסל reinvent ן, ס'האט גענומען אפאר יאר מ'האט ברוך השם. אהא. מען דאנקט און מען לויבט און מען בעט אויף ווייטער. Okay. לאמיר באדאנקען די ערשטע sponsor פון די episode, ללכת. אויב זוכסטו צו פארן קיין ליזשענסק פאר כ"א אדר, האט ללכת אסאך options. זיי האבן options ווי מען קען ארום פארן אין פוילן, אין אוקריינע, אין אונגערן, צו גיין צו קברי צדיקים, אוודאי אלץ מיט די בעסטע flights, גוטע עסן, שיינע buses, all the best stuff that you need, ללכת will take care of it. Flights, hotels, car rentals. אויב ווילסטו פארן anywhere אין די וועלט, ללכת has got you covered, זיי מאכן די שענסטע און די בעסטע trips, אסאך רעבעס און חסידות'ן פארן מיט זיי, it's a great travel company, call them, they will take care of you, you won't regret it. די phone number איז seven one eight, two one five, one five six six, that's seven one eight, two one five, one five six six, מ'קען אויך גיין צו ללכת dot com, that's L-A-L-E-C-H-E-T dot com, מ'קען שיקן א אימעיל צו info at ללכת dot com, נאכאמאל די phone number צו ללכת איז seven one eight, two one five, one five six six, שקויעך ללכת! לאמיר באדאנקען די צווייטע sponsor פון די episode, מפואר. מפואר האט א brand new website, הערליך שיין, easy to use, און זיי האבן געמאכט די וואך און נעקסטע וואך א special coupon. דער וואס גייט shopping אויף די מפואר website און נוצט די coupon code זייענס, ZIONCE, קען באקומען צען פערסענט off ביז פורים. go to the website, look at all the beautiful items וואס איז דא דארט, תשמישי קדושה, שיינע מתנות, זאכן וואס מ'דארף האבן לכבוד פורים, און קויף עס מיט די coupon code זייענס, ZIONCE, ten percent off all website orders with coupon code זייענס. מ'קען אויך רופן מפואר דורך dial ן seven one eight, four three six, zero seven zero seven, נאכאמאל די phone number איז seven one eight, four three six, zero seven zero seven, אוודאי האבן זיי stores אין בארא פארק, וויליאמסבורג, לעיקוואד און מאנסי, און די website איז available זיי מאכן deliveries אין די tri state area, shipping all over the United States, seven one eight four three six zero seven zero seven, מפואר דזשודעיקא dot com, that's M-E-F-O-A-R-J-U-D-A-I-C-A dot com, coupon code זייענס, Z-I-O-N-C-E, ten percent off all online orders. שקויעך מפואר! צו advertise ן אויף טיף טיף פאדקעסט, call, text אדער WhatsApp, seven one eight, three nine five, three four six five, seven one eight, three nine five, three four six five. יעצט לאמיר צוריקגיין צו די episode מיט ר' שלמה שטיינמעץ שליטא. ווי אזוי איז עס, like what's it like ווען דו האסט א משפחה אין מאנטריאל, ווי אזוי איז עס אנדערש ווי אנטווערפן? מען ברענגט אויף די קינדער. כ'וועל דיר זאגן, ס'איז מיך אביסל שווער צו זאגן וויאזוי האבן א משפחה אין מאנטריאל איז אנדערש ווי אנטווערפן, איך בין אוועקגעגאנגען פון אינדערהיים ביי די זעכצן, כ'האב נאכנישט געהאט קיין משפחה דעמאלטס. אבער געדענקסט נאך ווי איך געדענק ווי איך בין אויפגעוואקסן, פארשטייט זיך. אבער איך וועל דיר זאגן אז איינער וואס גייט באזוכן אנטווערפן היינט צוטאגס און ער גייט באזוכן מאנטריאל וועסטו זען אז ס'איז גאנץ ענליך, פארוואס? ס'איז א גרויסע חסידישע עולם וואס וואוינט סיי אין אנטווערפן סיי אין מאנטריאל, די חסידישע עולם אין אנטווערפן וואקסט, און מער, איך וועל זאגן די מאדערנע עולם, איך בין נישט אזוי מאדערן, אבער די מענטשן וואס זענען ווייניגער חסידיש, וואקסט נישט אזוי, זיי ווערן קלענער אדער? ס'ווערט קלענער, יא, האלב מיין, אונז זעמיר געווען 25 קינדער אין מיין כיתה, אפשר צען וואוינען היינט דארט. ווי גייען די אנדערע? ארום, איך בין דא, איך האב חברים וואס זענען אין אמעריקע, ארץ ישראל, ענגלאנד, אבער אנטווערפן איז נישט, ס'וואקסט נישט אזוי, אין מאנטרעאל אויך, איך מיין די downtown עולם ווי די חסידישע עולם וואוינט, פלאצט, האסט דארטן פינף בית מדרשים פון בעלז און וויזשניץ און סאטמאר און איך מיין וואס און קומסט אויף uptown איז ס'וואקסט אביסל נישט די זעלבע נישט אויפן זעלבע פארנעם און בעצם די עולם פון downtown קומט שוין מער uptown אזוי צוביסלעך ס'ווערט ס'ווערט די uptown downtown ווערט שוין ווייניגער די distance ווערט ווייניגער. און די וועטער איז אויך ענדליך? די וועטער? אין מאנטרעאל אונז האמער אונז האמער נאר איין season. ווינטער. ניין די זומער קען זיין אביסל ווארעם. קען זיין אביסל ווארעם. די אמת איז ניין ס'איז א joke. 'cause למעשה אין מאנטרעאל האט מען טאקע פיר seasons. האסט עכטע ווינטער און ס'ווערט plus thirty וואס איז Celsius נישט פארענהייט so קענסט האבן plus כ'ווייס ninety five degrees ווען ס'איז זייער הייס און דו קענסט האבן minus thirty וואס איז און נאכדעם האסטו אזוי בין השמשות אונז האבן שוין געהאט שניי פסח אונז האבן געהאט שניי סוכות. יא what's up with that? כ'האב געהערט ס'איז געווען שניי סוכות. okay היי יאר בין איך געווען אין ארץ ישראל so כ'קען נישט זאגן איך קען דיר נישט זאגן אבער מ'האט שוין געהאט ווען סוכות איז זייער שפעט קומט שניי. Wow. איך בין אויפגעוואקסן אין טאראנטא און סוכות איז נישט געווען קיין שניי, ס'איז געווען קאלט, ס'איז געווען ס'איז טאראנטא האט נישט געהאט קיין עכטע שניי, די וועי די jet stream גייט דארטן, ענק באקומען פונקט נישט קיין שניי, די שניי קומט אן אויף מאנטריאל. אונז באקומען אסאך שניי אבער נישט אזוי סאך ווי מאנטריאל. יא. so. אבער מ'געוואוינט זיך צו. אידן זענען ווארעם so ס'איז די קעלט איז נישט קיין נפקא מינה. דו געהערסט צו עפעס א חסידות? כ'מיין פון דערהיים בין איך אונז זעמיר וויזשניצער פון דערהיים, איך איך האב געדאווענט אין וויזשניץ, מיין טאטע איז געווען גבאי אין וויזשניץ פערציג יאר אין אנטווערפן, ס'איז דא צוויי וויזשניץ, צוויי וויזשניץ, כ'מיין נישט אז ס'איז אייביג געווען איין וויזשניץ אבער צוויי בתי מדרשים פון פון די זעלבע רבי. וועלכע רבי? ר' משה'לע. ישועות משה, יא יא יא. okay. ווען איך בין אויפגעוואקסן אין די seventies eighties דעמאלטס האט איצו קאסיר דעמאלטס אויסגעהאלטן וויזשניץ, פלעגט מען האבן די רבי פלעגט קומען יעדע זעקס וואכן. ס'פלעגט קומען די סיי וויזשניצער מאנסי רבי און סערעט וויזשניץ, אייביג געווען א רבי איינמאל א חודש איז געווען, ס'האט זיך געטון יא, און האט אייביג געפירט טיש ביי אונז אין בית מדרש, האט דאך געווען א גרויסע בעל צדקה. ס'איז נאך דא היינט אסאך רעבעס געבליבען אין אנטווערפן? האסט פשעווארסק. און ס'דא. ווען איך בין אויפגעוואקסן, איך מיין רבי איציקל געדענק איך נישט, ער איז אוועק ווען איך בין געווען א יאר אלט, אבער רבי יענקעלע געדענק איך זייער קלאר, איך געדענק נאך נעבעך ביי מיין ברודער, מ'האט אפגעשוירן מיין ברודער, ער איז דריי יאר אלט, און איך בין געווען, איך בין צוויי יאר עלטער ווי אים, און ער האט געוויינט, איך געדענק רבי יענקעלע זאגט גיב אים א ציקל, ער וועט אויפהערן צו וויינען. ס'איז דא נאך א רבי אין דעעש? דעעש, האסט דעעש, האסט דער שמיגעדער רבי אויכעט, שמיגעדער רבי איז א סאנז אייניקל, בצופאל מיין זיידע, יצחק ישראל שטיינמעץ עליו השלום האט געהאט א בעקעריי אין אנטווערפן, און ער פלעגט געבן אלע יארן פלעגט ער געבן נאך פאר רבי איציקל פלעגט ער געבן דארטן, אין אנטווערפן זאגט מען זעמלעך, ווייסט וואס הייסט זעמלעך? Rolls. ברויט. זעמלעך? זעמלעך. א זעמל הייסט א roll. Interesting. וועלכע מין roll? Any roll. Any roll. מען געבט זעמלעך. איינער גייט און ווי איז דא זעמלעך? מען בעט ווי איז דא זעמלעך? Okay. Didn't know that. ס'ער פלעגט געבן יעדן, ס'פלעגט זיין דארטן, ער פלעגט, ס'פלעגט זיין די סוכה דארטן, איך געדענק נאך ביי רבי יענקעלע דארט אין די back, פלעגט געבן יעדן טאג דארטן, צו עסן. פלעגט געבן צו עסן, יא. און דו פארסט נאך צוריק אמאל קיין אנטווערפן? כ'פאר אמאל אמאל, מיין שוועסטער מאכט בר מצוה ברוך השם, מיר פארן אויף א שמחה, אויף שמחות געווענליך, ליידער פארלוירן מיין אינגער ברודער צוויי יאר צוריק, so מיר געזיצן שבעה דארט. Sorry to hear that, וואס איז געשען? ער איז נעבעך באקומען יענע מעשה, און דאס איז א פרשה בפני עצמו וואס מ'האט, כ'מיין, נעבעך ביים סוף איז ער אוועק, אבער מ'האט אים דארטן, ער איז געווען busy מיט treatments everything, און מיין טאטע האט מיך געקלינגען ממש, פשוט פריש, בצופאל איז היינט זיין birthday, ער איז געווען היינט זיין 49, so ס'ליגט מיך אביסל פריש אויף די קאפ, מיין מאמע האט מיך היינט געזאגט, כ'האב צו מיר גערעדט, ווייסט דאך ס'איז שווער ווען מען דערמאנט זיך אזעלכע זאכן, זאגט למעשה האט באקומען א עקסטער 154 טאג, מיין טאטע האט מיך געקלינגען, ס'איז געווען א דאנערשטאג, איך בין געווען אינמיטן א meeting אין מיין אפיס, איך האב געזאגט די דאקטוירים האבן געזאגט מען געבט אים 48 שעה, איך דארף קלינגען א קבליסט אדער איך ווייס נישט וואס, ער דארף עפעס טון, האב איך געזאגט א קבליסט דארף מען טאקע אפשר קלינגען, אבער איך מיין RCCS אויכעט, האב איך געקלינגען RCCS, זאגט מען געב א קוק, אויב איז אין אנטווערפן, איך קען גארנישט טון פון אמעריקע פאר אנטווערפן, אבער אז אין אמעריקע וועל איך טון, האב איך געזאגט שוין. און איך בין ארויפגעגאנגען אויפן נעקסטן פליגער, איך בין אנגעקומען, איך האב געזאגט איך ברענג אים אויף אמעריקע, דער דאקטער האט געזאגט, מען האט אים אפילו נישט געלאזט אהיים גיין אויף שבת. פון שפיטאל? פון שפיטאל, מען האט אים נישט געלאזט אהיים גיין, מען האט געזאגט אז, כ'מיין, ס'איז too traumatic פאר די קינדער און דאס, וואס איז. וואס זאג, מען האט אים דעמאלטס מודיע געווען אז ער האט עס? ניין, ער איז געווען, ניין, ער איז געווען, ער האט עס שוין געהאט דעמאלטס, ס'איז געווען, ליידער האט ער עס באקומען. און ער געגאנגען פאר treatments און everything, און איינס האט נישט געארבעט די treatments, און איך ווייס, he went through the motions ליידער ס'האט נישט געארבעט, נאכדעם האט די דאקטער געזאגט אז נישט דא וואס צו טון, he didn't respond to די לעצטע treatment און everything איז shutting down און מ'געט עס 48 שעה. און איך האב געזאגט דעמאלטס ברבים, איך האב געזאגט די דאקטער באשליסט נישט, די אייבערשטער באשליסט, נישט וועגן די דאקטער האט געזאגט, בקיצור איך כאפ דעם נעקסטן פליגער, איך בין אנגעקומען אויף אנטווערפן, איך בין אויף בראסעלס אכט אזייגער נעקסטן אינדערפרי, איינער עפעס א איינער פון די חברים האט אויפגעפיקט פון די airport, מ'געגאנגען צום שפיטאל, און איך האב זיך געיאגט, איך האב זיך דארף אנקומען, די מענטשן האבן געזאגט זארג דיך נישט, איך מיין ס'איז זייער ביטער, אבער מ'האט געגעבן 48 שעה, מ'האלט נאך נאך ביי די ערשטע 24, האב איך געזאגט ביסט משוגע, איך זאג איך וויל זען וואס איך, איך ברענג אים, איך נעם אים ארויס פון דא, מ'האט געמיינט איך בין משוגע. קיצור כ'האב געבעטן, כ'האב נישט געוואוסט פונקטליך וואס ער האט, כ'מיין כ'האב געוואוסט ער האט יענע מחלה אין די בלוט אבער כ'האב נישט געכאפט פונקטליך ווי וואס ווען, האב איך געבעטן מיר געבן reports מיט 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 מעשות, און שוין, ביים סוף האט מען געזאגט ער קען נישט אהיים גיין אויף שבת, זיינע צוויי עלטסטע קינדער מיט די מנהל פון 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 די high school וואס זענען געווען, שלאפן דארט אין די ביקור חולים, איך האב געשלאפן מיט אים אין די שטוב, קיצור מ'האט אנגעפאנגען שבת האב איך געזאגט מענדי אונז פארן אויף אמעריקע, האט ער מיך אנגעקוקט, איך קען קוים אויפשטיין גיין אין בית הכסא, אויף אמעריקע וועל איך גיין? און איך זאג, מ'האט אים נישט, נאכאמאל, ער איז געווען זייער זייער שוואך, לאמיר זיך נישט נארן, אבער שוין, בקיצור איך האב געבעטן whatever צעטל איך האב געקענט האבן האב איך געבעטן מ'זאל געבן פאר RCCS, כ'האב אריינגעשיקט, די עסקנים זענען ממש unbelievable, זיי זענען ממש צדיקים, כ'וויל נישט זאגן קיין נעמען 'cause זיי האבן ליב צו ארבעטן אן נעמען, אבער איך דארף נישט זאגן וואס RCCS טוט פאר כלל ישראל, זיי זיין געבענטשט מיט each and every one of them. Anyway, איך האב נישט באקומען ענטליכע זאכן אזוי פון די דאקטער די ערב שבת, די גרויסע דאקטער, ער האט זיך חוזק געמאכט, וואס מאכסטו משוגע, זאגט ער, you have to accept it, it's very sad, we understand, he's your younger brother, אבער אמאל אזוי גייט עס אין לעבן, ווי זאגט, anyway, בקיצור. איך בין געגאנגען ווייטער אזוי אונז גיימער מאכן שבת, מיין ברודער האט געוואלט דאווענען פאר, איך האב אים געלאזט דאווענען פארן עמוד, ער איז געווען אין בעט אבער ער האט געדאווענט קבלת שבת, ס'איז געווען, ס'איז געווען דער מנהל דארט מיט זיינע קינדער, ס'איז געווען נאך אפאר, אונז האבן נישט געהאט קיין מנין, מ'האט אפשר זעקס זיבן מענטשן, ס'איז געווען אנדערע נעבעך חולים אין שפיטאל, ס'איז געווען ממש א beautiful דאווענען, עני, שבת אינדערפרי שטייט אויף, זאגט מענדי געב א קוק, מודיע אני, ביסט דאך דא, דער דאקטער האט געזאגט forty eight hours, so קודם ער ווייסט נישט וואס ער רעדט. לאמיר גיין אראפ, מיר גייען האבן א קאווע פארן שבת, א שטיקל cheese cake, זאגט okay. מ'איז אראפגעגאנגען אונטן, פונקט די רבי געווען דארט נאך די ביקור חולים שטוב, און ער האט געכאפט א שמועס, זיך געקומען אן, מיר געגאנגען דאווענען נאכאמאל, זאג געב א קוק, עס מאכן קידוש, זיין ווייב איז פערצופאל געקומען אין שפיטאל, ס'איז א שעה אוועק פון די היימישע געגנט. צופיס. זי קומט צופיס, זי האט, די גאנצע שטאט האט געמיינט אז דאס איז עס, מ'וועט הערן ליידער ס'איז זיין הלוויה מוצאי שבת. Anyway, בקיצור זי איז אנגעקומען זי זעט מיין מאן לעבט נאך, דאס איז די ערשטע זאך זי זאגט מיין מאן לעבט נאך, דאס איז געווען די ערשטע, זאגט זי האט געמאכט קידוש פאר זיי, געדאווענט, ס'איז געווען אזא דערהויבענע שבת, דער מנהל פון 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 די תלמוד תורה, ער זאגט די ער וואלט, איך מיין ער איז אביסל עלטער ווי מיר, זאגט ער וואלט נישט געהאט אזא שבת, ער קען דאס, דאס קען מען נישט דערציילן, דאס קען מען נאר דערלעבן, ס'איז געווען ממש הויכע ענינים, anyway, בקיצור ס'קומט מוצאי שבת, נאכדעם איז דער רב געקומען דעמאלטס הרב שיף דער רב הראשי פון אנטווערפן, איך האב געזאגט רב איך האב א געדאנק איך וויל אים ברענגען אויף אמעריקע, איך מיין דא מען האט אויפגעגעבן מען געבט אים זאגט ער אז דו קומסט אן אז איך ווייס האב איך נישט אן ווייס וואס וועט זיין, זאגט דו קומסט אן מיט א מינוט מיט א קילאמעטער איז מער ווי דו האסט דא, און ער ווינטשט מיך אן, שוין. אוי כ'האב פארגעסן צו פארציילן, אינמיטן טאג איז געקומען מאכן א checkup, איינער פון סתם א דאקטער, שבת שבת 11 אזייגער אינדערפרי, מיר קומען קוקן וואס טוט זיך מיט אים, האב איך געזאגט איז okay, ער קומט ער וויל ער וויל ער וויל אים סתם געבן באקוועם מאכן, ווייסט, האב איך געזאגט ניין איך וויל לעידעס נעמען בלוט, איך וויל וויסן וואס טוט זיך דארט, איך דארף עס שיקן אויף אמעריקע. ער קוקט מיך אן, איך בין משוגע וואס בעט ער דא, ער קומט נאר באקוועם מאכן. שוין, איך קוק אן מיין ברודער, איך זאג מענדי, זאג אים ער זאל מיר געבן וואס איך, שוין, ער זאגט okay געב מיין ברודער וואס ער וויל. שוין, איך האב געבעטן, איך האב אנגעפאנגען צו בעטן זאכן, איך האב נישט געוואוסט וואס איך בעט. זאגט ער, ווילסט אלעס? זאגט ער, יא, שוין. קומט צוריק צוויי שעה שפעטער, א גאנצע פעקל צעטלעך. זאג איך, יוי, זאג איך, וואס טו איך מיט דעם? זאג איך, איך דארף דאס PDF ן, איך דארף דאס שיקן אויף אמעריקע. איך האב געבעטן א טובה, you mind scanning it? און ער האט עס געטון. למעשה, דאס איז דאך נישט געווען די רעגולער דאקטער, דאס איז געווען סתם די weekend דאקטער. האט מען אלעס געטון, מען האט געשיקט פאר RCCS, דאס איז געווען א גרויסע גרויסע העלף. זיי האבן געקענט זען ממש פונקטליך וואס טוט זיך, און זיי האבן אנגעפאנגען צו ארבעטן אויף א, אויב ער קומט אן און אם ירצה השם ער איבערלעבט דעם פליגער, קען מען אנפאנגען צו ארבעטן. די אייבערשטער האט געהאלפן ברוך השם איך האב ארויסגעשמוגלט זיבן אזייגער אינדערפרי זונטאג זיי קומען טשעקן די room זעקסע זיי קוקן אויף מיך האב איך געזאגט אלעס okay שוין פופצן מינוט שפעטער איך פאק אן אלע פעקלעך זאג מענדי אונז גיימער מיין פעטער האט געזאגט אז ווארטן אונטן אונז גיימער אין airport. זיי גייט ארויס צופיס? ניין איך האב גענומען א וועגעלע א wheelchair. און זיי האבן נישט געזען? איך בין געגאנגען זיי קוקן מיך אן ווי גיי איך זאג ציגרעטל. זיי זענען אזוי משוגע דארט אין Europe, יעדער האלט ביים שטארבן און זיי האלטן יעדער רייכט אינדרויסן, אמעריקע זעט מען נישט מענטשן וואס זענען האלב טויט פון פון whatever it is, מען האלט אינמיטן רייכן דארט, דארט מען רייכערט דארט אין גרויסן. So פאר דעם איז נישט געווען א, ס'איז געווען א נארמאלע זאך אז גייסט ארויס כאפ א ציגרעטל, אפילו you're dying from cancer כאפ נאך א ציגרעטל. So okay tell me more, so לייגסט אים אריין. So איך לייג אים אריין א וועגל, איך האב אנגעטון אזא baseball cap מיט א sweatshirt, sweat pants, cause למעשה זיין זיין kidneys אויף צו ארבעטן, so he's getting bloated, ס'איז טאקע, איך מיין זאכן זענען געווען זייער serious, נישט געווען קיין joke, איך מיין די דאקטער האט געזאגט ס'איז אבער ווי נישט ווי, די אייבערשטער האט געהאלפן ברוך השם און נאך, קיצור איך ברענג אים אראפ אונטן, מיין פעטער האט געווארט דארט מיט זיין קאר, מיר אריינגעפאקט אין די קאר, מ'גייט צו די airport, די פליגער פארט ניין אזייגער. מיין שניר איז געווען זייער, מיין שוועגערין איז געווען זייער נערוועז, וואס זאל איך זאגן פארן דאקטער? איך זאג, זאג גארנישט פארן דאקטער. ער זאגן ווען איך וועל דיר זאגן, ער זאגן זיין משוגענער ברודער קומט פון אמעריקע און האט אים ארויסגעשמוגלט, דאס איז עס. וואס וועט ער מיר טון? מיך איינזעצן? שוין. ס'איז קעגן די חוק דאס? איך ווייס נישט, איך האב נישט געפרעגט קיין קשיות. Okay. א שאלה איז טרייף. איך וואלט געפרעגט וואלט ער מיר נישט, וואלט ער מיר נישט געלאזט שלאפן מיט דעם. זיי האבן נאך קיינמאל נישט געהאט אזא זאך, איינער שמוגלט ארויס א מענטש פון שפיטאל אזוי. האב איך געזאגט וואס האב איך צו דערלייגן? Anyway, בקיצור כ'בין ארויסגעשווימען ארויף אויפן פליגער, אויך ווען מען, anyway, ניסים ניסים מ'איז אנגעקומען. מ'איז אנגעקומען אויף ניו יארק, מ'האט געהאט דארטן ביקור חולים, מ'האט געווארט דארטן. וועלכע airport? איך בין אנגעקומען אויף JFK, בראסעלס אויף JFK, ס'איז נישט געווען קיין wifi אויפן plane, די עולם איז געווען, מ'האט נישט געוואוסט אויב ס'וועט זיין, מ'האט געזען אויב ס'איז emergency landing האט מען געוואוסט ליידער ס'איז צו שפעט. אבער ברוך השם מ'איז אנגעקומען, איך האב ארויסגעוויילט דארט ביי JFK ביי די custom, מ'קוקט מיך אן, אה who's this, your brother? He's coming for a visit, what's אה he hurt his leg, זעט נישט אויס אזוי, אה okay, איך זאג ממש סייעתא דשמיא, מ'איז געפארן קיין לעיקוואד, כ'האב געזאגט קודם מיר גייען קיין קימבל, אז מיר זעהן ביקור חולים מ'וועט זעהן ווי וואס ווען וואס מ'גייט דא טוהן, אין מיין קאפ האט ער געדארפט האבן dialysis, די kidneys ארבעטן דארפן dialysis איז step one, און אנקומען דארטן און דאס, איך בין שוין צוויי טעג נישט געשלאפן, איך בין געווען ממש אויס מענטש ווי מ'זאגט, און שוין איך געגאנגען שפאט איך זאל גיין מיך אנלייגן, מיין זון האט מיר איבערגענומען. מיין עלטסטע זון וואוינט אין מאנסי. Anyway, צוויי שעה שפעטער everything גאנג קראכן, ממש he started crashing, מ'האט אים געדארפט ברענגן אויף ראבערט וואוד דזשאנסאן. וואס איז דאס? ראבערט וואוד דזשאנסאן איז אין איז אין עליז נישט עליזאבעט, ווי איז עס? ס'איז א university hospital אין לעבן נוארק ערגענץ, ס'איז א גרויסע שפיטאל, אסאך אידן גייען דארטן. ווער איז געווען מיט אים? דיין זון? ניין, איך האב געהאט ביקור חולים געווען דארטן, איך האב געהאט, איך מיין מיין זון געווען דארט, איך האב שוין געהאט עסקנים וואס האבן, וואס מ'האט שוין אנגעפאנגען די process צו העלפן זען וואס מ'קען טון. און איך האב נישט געוואוסט, איך בין דער, איך האב מיך ממש, איך האב מיך אראפגעלייגט ממש אויף צוויי, איך בין אויפגעשטאנען אפשר צוויי דריי אינדערפרי, מיין זון זאגט מיר, טאטי ס'איז צרות, we had to go צו די אנדערע שפיטאל, און איך בין געקומען, און איך וויל נישט גיין פארציילן, כ'קען פארציילן דא די נעקסטע זעקס שעה, ברוך השם הודו להשם כי טוב, זאכן האבן זיך stabilized, עס האט אנגעפאנגען צו ווערן בעסער, מען האט אנגעפאנגען א treatment, אלץ איז געגאנגען בעסער און בעסער און בעסער, אפילו שבת חנוכה איז שוין געווען ממש גוט, זיינע זיינע קינדער קומען באזוכן, ער איז געווען, ער איז שוין געווען א outpatient, ער האט געמאכט treatments ווי א outpatient. ווי איז ער איינגעשטאנען? ער איז איינגעשטאנען ביי א גוטע חבר זיינער, ער האט אייביג געזאגט צוויי ברידערס, איך בין זיין ברודער, איך בין איין ברודער, און שוקי ראטענבערג הייסט ער, א גוטע חבר פון אים פון ישיבה. ער וואוינט אין לעיקוואד? ער וואוינט אין לעיקוואד, יא. און איך האב מיך געטראפן דעמאלטס מיט שוקי, איך האב אים קיינמאל נישט געטראפן פארדעם, ביז די ערשטע מאל ווען איך בין דעמאלטס איך בין געקומען פון אמעריקע, זאגט ער okay, ער וועט מיך טרעפן אין שפיטאל. Anyway, און ס'איז ער איינגעשטאנען ביי אים אינדערהיים און געגאנגען אויף treatment, אלס א outpatient, און ס'איז געווארן שוין ברוך השם בעסער. שבת חנוכה איז ווי לאנג נאכדעם וואס דו האסט אים געברענגט? שבת חנוכה איז געווען צוויי חדשים נאכדעם. Wow! So מ'האלט שוין סאך סאך נאך די 48 שעה. יא יא יא, ער געווארן ער איז געווארן בעסער און בעסער, נאכדעם פונקט פאר פורים צייט האט ער געכאפט א pneumonia און א דאס און ווייס מ'זאגט נעבעך די די מחלה האט אים נישט געהארגעט די pneumonia האט אים געהארגעט אבער אז זיין immune system איז געווען down. אזוי האט די אייבערשטער געוואלט, אבער האט געהאט 154 טעג. So דאס האב איך געוואלט צוקומען, די דאקטער האט געזאגט 48 שעה, אבער די אייבערשטער האט געזאגט לא מיט אן אלף. ס'האט מען געהאפט אויף מער פארשטייט זיך, אבער די 154 טעג איז געווען א א lifetime. דו דארפסט באקומען אסאך credit פארן גלייבן אין אים און אויך אין די אייבערשטער אז אז מ'נעמט נישט די ווארט פון די דאקטער ווייל ווען ווען ער בלייבט דארט ווען א מענטש איז אין א מצב פון יאוש און די משפחה איז everyone איז אין יאוש it goes very fast. איך זאג זאל זיין חבר, דער מענטש האט מיך אויפגעפיקט פון שפיטאל, איך האף אז איך דארף איינעם האבן רוף איך דיר. זיי האבן חוזק געמאכט, משוגע וואס וואס איך האב אפילו געטראכט, דו מיינסט איך האב געטראכט, איך האב אויך נישט געטראכט, איך האב נאר געזאגט ברבים די אייבערשטער נישט דעם דאקטער, און איך האב נישט געוואוסט ווי די אייבערשטער וועט פירן, און איך זאג איך גיי און איך טו, איך האב נישט געוואוסט אויב איך פאר דארטן אויף א טאג, אויב איך פאר אויף א וואך, איך האב גענומען מיין, איך האב גענומען מיין carry-on, איך האב גענומען א הוט מיט א suit, איך בין דאך געקומען ערב שבת דארף דאך. און איך בין אהיים געקומען זונטאג. אבער די עצם פאקט אז איינער קומט אריין מיט פרישע energy, יא, און ער זאגט לאמיר לאמיר עפעס מאכן, מען גייט עפעס פרובירן, ס'געט ס'געט כח פאר די מענטש. יעדער געווען, מען געקומען, פארשטייסט די גאנצע שטאט געקומען די זעגן די מוצאי שבת, די וואס האבן געהערט אז ער לעבט נאך זיינע נאנטע חברים, יעדער געקומען מוצאי שבת, מען האט געמיינט אז ס'איז נישט אז ער איז געווען קראנק אז די קאפ האט נישט געארבעט, נעבעך everything איז just shutting down. Right. אבער שוין. So ער איז אוועק אין אמעריקע? ער איז אוועק אין אמעריקע, און ס'איז געווען טאקע, איך בין זייער נאנט צו סקווער דיין רבי יוחנן וואזנער שליט"א, דיין, ער וואוינט אין מאנטרעאל אבער ער איז דיין, so ער האט מיך געהאלפן מיט אלע שווערע decisions ממש ביזן סוף, איך בין געגאנגען, אלעס געטון ווי אזוי ער האט מיך געפירט. און בעצם דעמאלטס האט נאך נישט געהאט, ער האט נאך געהאט פינף יתומים אינדערהיים, נישט קיין חתונה געהאט, ברוך השם האט שוין חתונה געמאכט יעצט די זומער צוויי פון זיינע קינדער האבן חתונה געהאט. האט געזאגט למעשה די קינדער די ווייב און די קינדער יעדער וואוינט אין אנטווערפן, ווי זאל ער זאל זיין אין אמעריקע מען ווייסט נישט ווי זיי גייען וואוינען, אויף ארץ ישראל, אז ער האט צוריק געברענגט אויף אנטווערפן, ס'איז געווען די ערשטע מאל עפעס אין history וואס מען ברענגט איינעם צוריק, ווייל געווענליך די עולם טראגט מען ארויס פון אנטווערפן, אבער זיי ליגן נישט אין אנטווערפן ס'איז האלאנד אבער ס'איז האלאנד. מ'טאר נישט באגראבן אין אנטווערפן? אין בעלגיע טאר מען נישט באגראבן. פארברענט אלע? יא, נישט נאר נאך יעדע הונדערט יאר מאכן זיי clean up. So וועגן דעם ס'איז נישט דא קיין אידישע בית הקברות אין בעלגיע באשטייט נישט. ס'איז געווען אמאל? ניין איך מיין קיינמאל נישט, דאס איז עפעס א חק שוין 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 שוין. א משוגענע זאך. יא. נאך הונדרעט יאר נעמען זיי אלע. איך ווייס נישט פונקטליך וואס זיי טוהן אויב זיי האבן די rights עס צו טוהן וועגן זיי טוען עס אבער ס'איז נישט דא קיין אידישע בית הקברות אין בעלגיע so גייט מען קיין האלאנד. Crazy. די בית הקברות ווי מען גייט איז שוין אפשר 200 יאר אלט, ס'איז נישט א נייע בית הקברות. פארשטיי. Wow. Okay. לחיים. ברוך אתה ה' אלהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. אמן. איך האב נישט געמאכט קיין ברכה פריער, איך האב שוין געטרינקען פארן recording, זאל מען נישט חושד זיין ברבים דא. אמת, אמת. לאמיר באדאנקען די דריטע sponsor פון די episode, Weber Tours. איך גיי בעזרת השם קומען מיט מיין משפחה פארן קיין אוסטריע, קיין עסטרייך צו זיין דארט אויף פסח אין די הערליכע שיינע Alp mountains, און ס'גייט זיין amazing תפילות אין א שיינע האטעל מיט הערליכע scenery און אוודאי די בעסטע כשר לפסח עסן, מ'גייט מאכן געשמאקע חול המועד trips בעזרת השם יתברך, און ענק זענען געלאדענט, דער וואס וויל קומען פאר פסח זאל רופן די phone number, eight four five, five eight seven, one six eight seven, eight four five, five eight seven, one six eight seven, מען קען אויך שיקן א WhatsApp צו nine one seven three seven seven two two nine nine, that's nine two nine three seven seven two two nine nine, אדער קען מען גיין צו די website webertours dot co dot il, W E B E R T O U R S dot co dot il, שקויעך Weber Tours און איך האף אז די עולם גייט קומען join ען מיט אונז פאר פסח בעזרת השם. לאמיר באדאנקען די פערדע sponsor פון די episode, Joyride Auto Leasing, אויב זוכסטו א נייע vehicle, פאר די ביזנעס, פאר די משפחה, פאר די organization, for whatever reason, ר' מענדי ווייס מיט Joyride קענען care נעמען פון די זאך, די vehicle, delivery, everything, all you need to do is sign, זיי קומען, זיי שיקן דיר די information, מאכסט א חתימה digitally און דו באקומסט די קאר delivered, no questions asked, ער נעמט care פון אלעס, ער מאכט עס hassle free, צו נעמען א נייע lease קען זיין זייער stressful אבער מיט ר' מענדי און Joyride איז עס easy peasy. Call ר' מענדי today די phone number איז. Three four seven five five four one two six six, three four seven five five four one two six six, שקויעך מענדי שקויעך Joyride. צו advertise ן אויף טיף טיף פאדקעסט call text אדער WhatsApp seven one eight three nine five three four six five, seven one eight three nine five three four six five. Okay so לאמיר יעצט גיין צו דיין זון דובי. מיין זון דובי איז געווען א לעבעדיגע בחור, א וואוילע בחור מיט full of life, איז איך מיין מיר זענען אויפגעוואקסן אין אנטווערפן אין מאנטריאל, מיינע קינדער זענען נישט קיין שטיבל hoppers איך דאווען אין מתיבתא ראשית חכמה, שבת וואכן, סרולי בעסער דאווענט דארט אין די וואכן, רבי יעקב אלי' אונזאף אונזער רב, וואס מיר די עולם קענען. איז איז been around ווי מ'זאגט, איז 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 א שוואגער מיט איז איז א חברותא מיט די מיט די סאטמאר רבי רבי אהרן. אה זיי ער מיט אים גייט ער אויף vacation? יא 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 יא. בסדר איך וויל איך וויל פאר מ'גייט אריין אין serious איך וויל דיך געבן א joke וואס וואס איך האב עס געהערט פון די רב לעצטעס יאר האט עס די צווייטע פארציילט אז מ'זענען געווען אין ניו העמפשיר סאו ס'איז געווען א בער, זיי האבן געזען א בער, סאו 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 זיין חבר דער סאטמאר רבי האט אים געזאגט, ס'שטייט ערגעץ מ'הייבט זיך אויף הויעך די הענט, איז די בער האט זיך דערשרעקן, איך הייב פיס. Good one. יא, they live to tell the tale ווי מ'זאגט. שוין, בקיצור איז אויפגעוואקסן דארט, מיינע קינדער זענען געגאנגען אויך די מתיבתא דארטן, ס'איז מער א, ס'איז דא צוויי עיקר צוויי חדר'ס אין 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 ווי איך וואוין uptown, ס'איז דא ישיבה גדולה וואס איז מער פאר יעדעם, נאכדעם איז דא מתיבתא ווער מער קלענערע, ס'איז א קלענערע מוסד, ווער ס'איז מער היימיש, מיט חסידישע רעבעס, מ'רעדט אידיש, so דארטן איז מיין דובי אויפגעוואקסן, ער איז מיין דריטע זון. פון פינף יונגלעך מיט איין טאכטער ברוך השם, און ער איז געווען מיין, ער איז געווען מיין דריטער זון, און ער איז געגאנגען לערנען, ער האט געלערנט, קודם האט ער געלערנט, נאכדעם האט graduated האט ער געלערנט אין לעיקוואוד. ווי אין לעיקוואוד? ביי רבי פייגנבוים'ס ישיבה, רבי צבי מנחם פייגנבוים. Okay. ער איז געווען ממש דארטן זיין רעכטע האנט, ער איז געווען, ער האט אים זייער שטארק ליב געהאט, סיי ער דער ראש ישיבה, סיי דער ראש ישיבה אים, זיי האבן זיך גוט, ער האט אריינגעברענגט אביסל די היימישקייט אין זיין ישיבה, דער ראש ישיבה איז א איידעם ביי רבי מאיר שטערן. Okay. So ווייסט פון פסעק, יא, ס'איז עכט ליטוואק. So דובי פלעגט זאגן ס'קומט א חנוכה מסיבה מ'דארף מאכן אביסל א מצב מיט דעם מיט music. כ'מיין פלעגט פרעגן דובי טאטי איך דארף נאך פינף הונדערט דאלער מ'דארף באשטעלן די music מאכן אביסל בעסער דאס. אה, איז געווען דארט א נגיד. יא יא יא, so וועגן דעם איז ער געווען זייער נאנט, עד היום הזה זיין ראש ישיבה קלינגט מיך כמעט יעדע וואך. וואו. ממש רעדט מען די גאנצע צייט, עס איז דער ראש ישיבה האט עס גענומען זייער זייער שווער אויכעט, because ער איז געווען אזוי נאנט מיט אים, ער האט אים ממש, ער האט זיך פארלאזט אויף אים, ער איז געווען קיין עין הרע געווען א גוטער, ער איז געווען א ריזיגע קאפ, אבער דער ראש ישיבה האט געבעטן ער זאל נעמען מיט וועם דער ראש ישיבה האט געוואלט האט ער געלערנט, אמאל האט ער געלערנט מיט א שוואכערע קינד, די נישט נישט יענער האט נישט געוואוסט אז ער לערנט מיט דער ראש ישיבה האט געבעטן ער לערנט מיט אים, און ס'איז געווען גוט מיט די גוטע מיט די שוואכע נישט קיין נפקא מינה, דאס איז מעשה וואס איך האב נאר געהערט נאכדעם פארשטייט זיך, עס ווייסט בשעת מעשה ווייסט מען נישט פונקטליך וואס, מען וויל דאך נישט רעדן מאכן עין הרע'ס פון קינדער אבער ליידער כ'מיין דא יעצט רעדט מען שוין אויף נשמות. האסט אים געשיקט לערנען אין ארץ ישראל? ס'איז געווען נאכדעם איז ער געגאנגען לערנען אין ארץ ישראל, ס'איז געווען דעמאלטס הויכע קאראנא. וועלכע ישיבה? ער איז געגאנגען קיין מיר, מיין דריטע זון וואס איז געגאנגען קיין מיר, מיין עלטסטע, איך בין אויך געווען אין מיר, מיין עלטסטע, מיין צווייטע, איז שוין געווען מיין דריטע זון איז געגאנגען קיין מיר, ער האט געדארפט פארן פסח צייט, און דעמאלטס איז געווען קאראנא, ס'איז געווען ממש אלעס איז געווען closed, יענע יענע דאס איז א יאר פאר ער איז אוועק, האט ער געדארפט פארן. טווענטי טווענטי. טווענטי טווענטי, דעמאלטס האט זיך אנגעפאנגען קאראנא. בקיצור איז ער ביים סוף איז ער הערשט געפארן אלול. אלול איז ענדע פון טווענטי טווענטי, סעפטעמבער טווענטי טווענטי. סעפטעמבער טווענטי טווענטי, און למעשה איז דעמאלטס ער געפארן דעמאלטס פון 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 קענעדע, און בצופאל איז דעמאלטס קענעדע געווען גרין, so ער האט געקענט גראד גיין קיין ירושלים נעמען א דירה און אן קיין קוואראנטין. אן די יא בידוד. בידוד. בקיצור ער איז געגאנגען קודם האט ערלעדיגט זיין דירה און אלעס, נאכדעם האט ער געזאגט טאטי געב א קוק אלע מיינע חברים פארן דארטן אין ים המלח, זיי האבן מיר האט גענומען א אלטע האטעל צו א hostel איך ווייס נישט פונקטליך וואס, און פון דארט האבן זיי געמאכט א דאס דארטן האט ער געמאכט די בידוד, זיי האבן געמאכט די די קוואראנטין איז געווען דארטן, בעצם אין מיר וואס האסט טויזענטער בחורים האסט נאר געהאט 200 בחורים וואס זענען געקומען די ערשטע זמן. ממש די חברה זענען געווען פאר'חלש'ט, די die hards ווי מ'זאגט, זיי וואלטן שוין גיין ווען אנפאנג ארץ ישראל דאך א נעקסטע, so מיין דוד איז געווען איינער פון זיי, אבער ער האט שוין ערלעדיגט די דירה פארדעם, אזוי האט ער געוויסט זיינע חברים האבן געוויסט okay ס'איז ערלעדיגט א דירה האט מען שוין, און ער איז געגאנגען נאכדעם מיט זיי אין בידוד. so he chose to be אין בידוד. he chose to be אין בידוד, פאר אים איז געווען א voluntary jail. okay. אבער די זיי פלעגן געבן דעמאלטס זיי פלעגן געבן די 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 איך מיין איך האב געזען pictures דאס וואס זיי האבן געגעבן די שיעור זענען געשטאנען די רעבעס זענען געשטאנען אינדרויסן און די בחורים זענען געזיצט אויפן balcony איך מיין אה אזוי האב איך געהערט שיעור יא that's right ר' אשר געקומען אויך? יא יא יעדער געקומען דארט איך מיין אלע מגיד שיעורים ס'איז געווען crazy times. crazy times און נאך א וואך צייט האט ער געזאגט טאטי די מצב דארטן איז געפערליך די food situation איז ער זאגט מיר ער דארף עפעס ערלעדיגן, און בקיצור ער האט באשטעלט פון הלו תימן, דער עולם ווייסט דאך וואס נאך הלו תימן איז, ער זאגט ער קען דאך נישט נאר באשטעלן פאר אים, so האט ער באשטעלט פאר זיין גאנצע קיבוץ דארטן, באשטעלט ער פאר 3000 שקל, ערלעדיגט דארטן פאר די גאנצע, פאר אלע חברים, זיי האבן געהאט א גוטע שווארמא מיט פאלאפל whatever. אויף דיין credit card? יא יא ער האט עס ערלעדיגט, מיין עלטסטע זון האט געשיקט א טעקסי, ער האט געהאט עפעס א driver דארטן, so it was a team effort ווי מען זאגט, but וואס איך וויל ארויפברענגען נישט ווער באצאלט, whatever we took care of it, but ער האט הנאה געהאט אז ער קען עס צושטעלן, ער זאגט איך קען דאך נישט אליין עסן, so האט ער באשטעלט פאר די גאנצע קבוצה. Wow. און דאס האט זיי געגעבן כח צו גיין נאך א וואך ביז זיי זענען אהיים געקומען קיין ירושלים. אה, ער איז געבליבן מיט זיי אדער? ער איז געבליבן מיט זיי, whatever זיי האבן געדארפט בלייבן, ס'איז געווען ten days, איך ווייס נישט, whatever. fourteen days. fourteen days, whatever ס'איז געווען. אזוי מיין איך. יא יא, whatever ס'איז געווען. okay, so מ'האלט יעצט אינמיטן פון חודש אלול? so דאס איז געווען אנפאנג חודש אלול. okay. און נאכאמאל, ס'איז נאך געווען אפשר 200 בחורים די ערשטע דעיס, איז ער געווען busy מיט דירות און געקומען און געגאנגען, איך האב געזאגט דוד דו האסט דאך שוין א דירה, יא ניין איך דארף ערלעדיגן פאר די חבר יענער, ער איז געווען, האט זיך ברוך השם גוט, מען האט זיך, יעדער האט זיך געקענט גוט פארלאזן אויף אים, נאכאמאל דאס איז אלעס, איך איך טראכט יעצט זאכן וואס איך האב געקלינגען, און נאכאמאל ביסט busy מיטן דירה, איך האב שוין, only hit me afterwards, ער ווייסט ווען דו קלינגסט, נא טאטי I'm busy איך האלט מיטן רעדן מיט א בעל הדירה. נאכדעם איז געוואר געווארן ער איז busy ערלעדיגן פאר אלע זיינע חברים איינס נאכאנאנד, ער גייט קוקן ס'איז יא גוט, ער האנדלט אפ, דעמאלטס איז געווען קאראנע so יעדער געווען האט געקענט אפהאנדלן פרייזן אביסל בעסער אויכעט, ער איז געווען א חברה'מאן. איז דאס איז געווען חודש אלול, נאכדעם סוכות זענען געבליבן דארטן, מיין זיין מיין זון צבי וואס איז אביסל עלטער ווי אים איז געווארן א חתן, און ער האט געוואלט קומען, ער האט געוואלט קומען פאר די לחיים אויף אמעריקע. ווען איז דאס געווען? דאס איז געווען נאך סוכות, נאך סוכות אויך twenty twenty, די זעלבע צייט, פארשטייסט, חשבון נאך. ס'איז בערך יעצט. exactly, זעלבע צייט, בקיצור. ער האט געוואלט גיין, ער האט נישט געקענט באקומען קיין קיין permission צו גיין, מען האט געזאגט דו גייסט נישט, עס איז געווען זייער שווער, פון ישיבה, יא, איינמאל זיי געבן permission, ס'איז געווען זייער שווער, עניוועי, בקיצור האט ער געזען ער האט נישט קיין ברירה, וועט ער בלייבן, ער האט אבער געזאגט פאר די ראש ישיבה, איין טאג עס קומט צו מיך דארפן א גרויסע donation, איך גיי עס געבן פאר בריסק. קיצור האט ער מיר געזאגט פאר לייזער אידל? ניין, וועם האט ער געדארפט רעדן? ניין, לייזער אידל איז נישט געגאנגען, געהאט א שייכות מיט מיט די administrative department, דער וואס האט געדארפט געבן דעם אישור, ווייסט דאך די אפיס האט געדארפט געבן אפיציעלע שטעמפל אז מ'זאל קענען גיין, דעמאלטס איז געווען די גאנצע זאכן. קיצור האט ער געזאגט מ'וועט שוין ביי די חתונה וועסטו קענען פארן אבער פאר די ווארט גייסטו נישט. קיצור האט ער געזאגט okay אין ברירה ער גייט מאכן ער גייט מאכן א ווארט אין ירושלים זיין דירה איז געווען בית ישראל דארף דאך נישט זאגן וויאזוי די דירות זענען דארטן אבער האט געהאט אזא קליינע courtyard אין די front האט ער ערלעדיגט א גוטע דירה דארטן און ער האט מיר געזאגט טאטי איך גיי מאכן א לחיים איך קען דאך נישט קומען ס'וועט יו נאו whatever די ticket קאסט ס'וועט זיין אביסל יו נאו we'll make up for it ווי מ'זאגט. Anyway, ער האט געמאכט דארטן א דאס איז געווען, איך קען דיך ווייזן דארטן ווידיאוס, ס'איז, דער וואס האט נאכנישט געהאט קאראנא דעמאלטס האט עס באקומען נאכדעם, ס'איז געווען אפאר הונדערט בחורים זענען אנגעקומען, ס'האט זיך געטון, זיי האבן געהאט א מצב, ס'איז געווען צו עסן, צו טרינקען, מ'האט געטאנצט, מ'האט פארברענגט, ס'איז געווען ממש next level. סא, ער האט געזאגט, קוק איך קען נישט גיין, כאטשיג איך ברענג די שמחה אהער. און וואס איך בין געוואר געווארן, ער האט מיר דעמאלטס געזאגט האב איך נישט געכאפט, ער איז געכאפט געווארן א יאר שפעטער ווען מ'איז געגאנגען פאר די, נישט א יאר שפעטער, ביי די הקמת מצבה, ער האט גענומען א בחור נעבעך וואס איז א יתום, און ער האט ליב צו קאכן, און מיין זון האט מיר דעמאלטס געזאגט, ס'איז דא א בחור דער האט ליב צו קאכן, איך וויל אים געבן ער זאל מיר מאכן אלע עסן, איך גיי קויפן אלע רויע פלייש, ער וויל עס מאכן, און אזוי. און איך געדענק, וויאזוי געדענק איך, because ער האט מיר נאכדעם געקלינגט, טאטי איך דארף נאך פינף הונדערט דאלער פשוט 'cause איך דארף נאך עסן. אה okay. So דער בחור איז געקומען צו מיך, דאס איז ווען אונז האבן געמאכט א מסיבה ביי די הקמת מצבה, און דו זאלסט וויסן אז איך האב קיינמאל נישט געהערט די מעשה פון דוד, דאס האב איך געהערט פון דעם בחור, ער זאגט איך בין אנגעקומען חודש אלול, ער איז געוואר געווארן אפאר וואכן נאך כ'בין אנגעקומען אז מיין טאטע ליגט אין הר הזיתים, און איך בין איך האב מורא געהאט צו גיין, כ'בין קיינמאל נישט געגאנגען, איך בין נישט געגאנגען זאגן קדיש, כ'בין געגאנגען זיין קבר. אז דוד האט עס געהערט, זאגט די זעלבע טאג האט ער ערלעדיגט אז מ'גייען א מנין מיט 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 א מיט א armed guard, מ'גייט ער זאל גיין צו זיין טאטע'ס קבר זאגן קדיש. וואו. דאס איז that's the type of boy ער געווען. שוין און נאכאמאל ער האט מיר נישט געזאגט איך האב נישט געוואוסט, דאס הער איך פון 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 זיינע חברים נאכדעם. אפילו די ערשטע שבת, איך ווייס די ערשטע שבת, איינע פון די ערשטע שבתים געווען דארטן, זאגט זי יא מ'גייט מאכן א שבת אין די דירה, זאג okay זיי וואויל, ווי גרויס איז די דירה, מ'גייט עסן צען בחורים, צוועלף בחורים, ווייסט וויפיל בחורים האבן געזאגט ס'איז געווען דארטן, פינף און צוואנציג דרייסיג, איך ווייס נישט וויפיל בחורים, זאג ווי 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 קען מען זען ווי האסטו פלאץ פאר אזויפיל בחורים, זאג פלאץ, ס'איז ברוך השם מ'קען פארברענגען מ'קען זינגען, ס'איז געווען גענוג וואס צו עסן, אז מ'זאגט אין עברית זאגן זיי יש מקום בלב יש מקום בבית. There's room in the heart, there's room in the home, יא. אייביג געלעבט פאר יענעם, אייביג אינזין געהאט יענעם, און דאס קומט ארויס, דאס קומט ארויס נאכדעם, ס'איז נישט נישט עפעס וואס מען ווייסט, אלס עלטערן, אלס טאטע מאמע, וויל מען אלעס טון וואס מען קען פאר די קינדער, מען וויל טון די בעסטע, אבער מען ווייסט נישט, מען כאפט נישט פונקט וואס מען טוט, ווען מען טוט, אונז וויל מען טון, אונז וויל מען געבן, יא, יעדע טאטע וויל, יעדע טאטע מאמע וויל טון פאר די קינדער וואס בעסט מעגליך. So sometimes מען ווערט דערכאפט מיטן לעבן און מען ווייסט נישט וואס מען טוט, מען טוט יא מען טוט נישט, ס'איז יא גוט ס'איז נישט גוט, אבער ליידער ליידער ווען ס'געשענט א טראגעדיע נאכדעם אלעס קומט פלאץ און מען פאנגט אן צו הערן און מען זעט אז די גוטס קומט ארויס געבט אביסל א, כ'ווייס נישט וואס די right word would be, ס'געבט אביסל א נחמה. Sounds like he was a very special boy. He was. ביסט געפארן בכלל יענע יאר אין ארץ ישראל אים צו באזוכן אדער סתם וויזיטן? אויב איך בין געפארן יענע יאר, ניין, מ'האט נישט געקענט אריינגיין. אה, that's right, that's right. איך האב נישט, כ'מיין ווען ער איז אוועק האט מען געדארפט איבערדרייען די וועלט צו קענען גיין פאר די לוויה. We'll get to that in a minute. So פסח וואס איז געווען? So בקיצור איך האב חתונה געמאכט ממש אפאר וואכן פאר פסח. אה okay. So ער איז אהיים געקומען פאר די חתונה, שבע ברכות איז נאך געווען, אינמיטן שבע ברכות איז געווען פורים, איינע פון די שבע ברכות איז געווען פורים, שבת שבע ברכות איז געווען ממש מצה פורים, ס'איז געווען. ס'איז געווען ס'איז געווען א קאראנע חתונה, מיינע עלטערן האבן נישט געקענט קומען פון אנטווערפן, כ'האב געהאט פער צופאל מיין ברודער. ווייל מ'האט זיי נישט ארויסגעלאזט אדער נישט אריינגעלאזט? ניין מ'האט נישט אריינגעלאזט אמעריקע, קיינער, קיין, ניין אמעריקע, חתונה געווען אין לעיקוואד, יא, מיין שניר איז פון לעיקוואד. America was closed also? America was closed, יא. אמעריקע was closed to Europeans, אמעריקע was open to, מען קען קומען פון American, אבער נישט קען קומען פון פון אנדערע מדינות געווען זייער שווער אריינצוקומען. Okay, I forgot about that. So האסט געמאכט חתונה. So ברוך השם כ'האב געמאכט חתונה פונקט פאר פסח. און דוד איז געקומען. So דוד איז אהיים געקומען פון ארץ ישראל, און דעמאלטס האט ער געוואוסט ער בלייבט שוין ביז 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 נאך פסח. ער איז צוריק געגאנגען נאך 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 די חתונה האט ער געהאט נאך א צוויי וואכן ביז ביז סוף זמן איז ער געגאנגען לערנען דארטן צוריק אין לעיקוואד אין פייגנבוים האט זיך reconnected, כ'האב באקומען טאקע נאך אסאך גריסן פון די יונגערע בחורים וואס האבן נישט געלערנט מיט אים אבער וויבאלד ער איז געווען דארט צוויי וואכן און ער האט זיך געמאכט א מצב ווי מ'זאגט so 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 יעדער האט זיך געפילט זייער נאנט מיט אים. און נאכדעם פסח איז פסח איז געווען פסח. ביסט געווען אינדערהיים? און זענען געווען אינדערהיים אויף פסח יא. און ער איז געפארן נאך אין ישיבה. ניין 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 נישט געפארן דעמאלטס I'm sorry דעמאלטס איז געווען די הויכע דעמאלטס איז דאך געווען די ניין ניין okay כ'בין צוחישט יענע פסח איז ער געווען אינדערהיים און ער און דעמאלטס שוין געווען נאך פסח האט עס אנגעפאנגען צו עפענען. Right. דאס איז פסח twenty twenty one. יא. ס'האט דעמאלטס זיך אנגעפאנגען צו טאקע ס'האט זיך אנגעפאנגען צו עפענען די קאראנע און געפארן צוריק אויף ארץ, ער האט מיר געזאגט טאקע לכתחילה וואלט ער שוין געבליבן דעמאלטס אין אמעריקע, וויבאלד אז ער איז נישט געפארן פאר א יאר אויפן זומער זמן, ער האט געוואלט זיין, בעצם ער האט געוואלט זיין לג בעומר ביי רבי שמעון. און נאכדעם וואלט ער געוואלט. ער האט עס פארפאסט די יאר פארדעם, ער האט נישט געקענט, אלעס איז געווען ממש פארמאכט. אבער נאך די לג בעומר וואלט ער געוואלט. So נאך די, ער האט, ניין, ער האט געזאגט ער וויל צוריק גיין כאטשיג ביז נאך איין זומער זמן, אונז האבן שוין געמיינט פסח מ'וועט אנפאנגען שידוכים, ער איז שוין געהאט דעמאלטס ביי די 21 מ'וועט אנפאנגען, יא. האט ער געוואלט ניין איך וויל נאך צוריק גיין אויף איין זמן, איך בין נישט געווען לג בעומר ביי רבי שמעון, ס'איז was a big deal. איז שוין, איז okay, איך גיי נאך פאר איין זמן. און וואס געדענקסטו פון לג בעומר? וואס געדענק איך פון לג בעומר? So קודם איז אנגעקומען אויף ארץ ישראל, ער האט אויפגעשטעלט די דירה פאר מיין זון וואס האט חתונה געהאט זעקס וואכן פארדעם, און נאך געגאנגען, זיי זענען געקומען וואוינען אין ארץ ישראל אויך, so ער האט אפילו אויפגעשטעלט דעם דירה פאר זיי, געגאנגען איינקויפן ביי די גראסערי, ער איז דאך א יונגערמאן, ער האט געוואלט מאכן לייכטער פאר זיין ברודער מיט זיין שוועגערין. און איז ער געפארן, ער האט באשלאסן ער וויל פארן אויף לג בעומר אויף מירון, אבער ער איז נישט נאר געפארן סתם געגאנגען אויף א באס, ער זאגט אונז גייען מען גייט מיט א גאנצע חבורה, זענען געקומען מיט אכצן בחורים, זיי האבן געדינגען א, האט ערלעדיגט דארטן א א שיינע ווילא האבן זיי ערלעדיגט. אין מירון אדער אין צפת? אין מירון, אין מירון. Wow. יא, ער האט געזאגט ער גייט. ס'איז שווער צו טרעפן אזא זאך. יא יא, ער האט זיך א עצה געגעבן מיט. האט געטראפן א פיינע פלאץ מיט זיינע חברים און זענען געגאנגען אין א מיניבאס צוזאמען און האט נישט נאר דאס, מ'האט געשיקט נאך pictures פארדעם און זאגט ער גייט איינקויפן דארט צו געבן חי רוטל האט איינגעקויפט טרינקן מיט cases און cases, ער האט נאך ער האט געמאכט stickers לזיווג הגון יששכר דוב בעריש בן שלמה, האט ארויפגעלייגט stickers אויף יעדע פלעשל וואס ער האט אויסגעטיילט. זיך געוויזן דארט ווי ער איז געשטאנען דארט געמאכט א גאנצע stand, חי רוטל חי רוטל, איז געווען ממש, כ'האב באקומען גריסן נאך פון די פון די טאג פארדעם וואס מענטשן האבן געזען, ער איז געווען busy און און האט אריינגעלייגט די שמן אין די, ער איז אנגעקומען צו די VIP, ברוך השם מיינע בחורים געבן זיך א עצה. איך האב געזען יענע ווידעא ווי ווי ער גיסט. יא יא. Okay, און דו ביסט געווען אין מאנטריאל? איך בין געווען אין מאנטריאל, און. ווען האסטו גערעדט מיט אים? איך האב גערעדט מיט אים, בצופאל, ער איז געווען אזוי לעבעדיג, ער האט געטאנצן, די לעצטע מאל וואס איך האב גערעדט מיט אים, און ער האט איינמאל געשיקט א ווידיאו ווי ער איז געווען אויף א stretcher, ער האט זיך אויסגעדרייט די פיס, he sprained his foot, so הצלה האט אים גענומען, סתם אזוי, סתם אזוי, דאס איז אפאר שעה פארדעם, דאס איז אפאר שעה פאר די גאנצע מעשה געשען. האט ער, שוין, האט ער מיך, האב איך אים געשיקט די ווידעא, זאגט דובי, וואס איז געשען? זאגט ער, טאטי, I was dancing, איך האב מיך אויסגעדרייט די פיס, און ער זאגט די הצלה חברה ווילן אים שיקן קיין קיין צפת צו צו מאכן x-rays, ער זאגט איך בין געקומען דא צו זיין רבי שמעון, איך גיי נישט, איך האב געטראפן א American paramedic, ער האט מיך באנדאדזשירט, ער האט געלייגט אייז, די לעצטע ווערטער וואס ער האט מיר געזאגט, טאטי don't worry I'm okay, דאס איז געווען די לעצטע ווערטער וואס ער האט מיר געזאגט דעמאלטס. ער האט מיך געקלאגט נאך זיין פיס, איך קען שטיין אויף די פיס, ער האט מיך נאך געכאפט א picture, זאגט געב א קוק ווי איך שטיי, טאטי don't worry I'm okay. ס'איז געווען א phone call אדער א voice note? ניין, ער האט מיך איך האב גערעדט מיט אים אויפן טעלעפאן. Okay, און דען. און מיין ווייב פירט זיך אויף יא איך האב נישט גערעדט מיט אים, זאגט דו מיינסט אז ווען איך האב גערעדט מיט אים וואלט געווען אזוי ווי די לעצטע מאל וואס גיימער רעדן? זאגט זי ער האט געוואלט מאכן זיכער to tell both of us to say don't worry I'm okay. וואס ער האט דעמאלטס געזאגט און וואס די אייבערשטער האט געמיינט מיט די don't worry I'm okay, האט מען דאך שוין געדארפט נאכדעם אליין פארטייטשן. Wow. So then then what happened? בקיצור נאכדעם איינער איז אנגעגאנגען ווייטער, אין מנחה מעריב צייט האט מען געהערט עפעס איז געשען אין מירון. און איך האב געהאט דעמאלטס צוויי קינדער, מיין חתונה געהאטע זון איז געווען דארט נאך מיט זיין ווייב. Okay. און ער האט געוויסט אויך אז אז צבי אז דובי האט זיך אויסגעדרייט די פיס, אבער ער האט געזען נאכדעם דובי איז געווען אויבן, ער איז געווען דארטן ביי די VIP און ער האט אים געמאכט אזוי צוויי פינגערס ארויף, טאטי, ער האט געזאגט פאר צבי, האט מיר געזאגט יא, איך האב געזען דובי איז אויבן ביי די VIP, ער איז okay, ער האט מיר געזאגט אז, cause אונז האבן אלע געווען צוזאם א chat, מען האט געוויסט אז ער האט זיך אויסגעדרייט די פיס, אבער ער זאגט ניין ער איז okay, he is good to go ווי מען זאגט. און ער איז טאקע געגאנגען, ער איז צוריק געגאנגען צו די צו די מצב, און שוין, אבער איך געהערט ביי מנחה מעריב צייט האב איך עפעס געהערט אז איך ווייס יעדער דעמאלטס געווען פארענטשען געפאלן מען ווייסט נישט פונקטליך עפעס איז געשען אין מירון, שוין, איך האב נישט געקענט כאפן קיינעם, איך האב נאך ביים סוף דיין דיין עלטערע זון אויך נישט? מיין עלטערע זון ביים סוף ער זאגט ער איז צוריק געפארן קיין ירושלים. פארדעם? פארדעם יא פונקט פארדעם. ער איז געווען דארט פאר אפאר שעה און ער איז ארויסגעפארן דארטן אפשר 12 אזייגער. Okay. צוריק געפארן קיין ירושלים, דאס איז געשען א פערטל פאר איינס דאכט זיך מיר. Local time. ביי זיי? ביי זיי. איז ביי אונז געווען אביסל נאך פינף, כמעט זעקס אזייגער. ביי אונז איז געווען, יא, עפעס אזוי, און איך האב געהערט מנחה מעריב צו א זומער אזוי, so so, איך בין נערוועז, אבער איך האב געהערט מיין זון, איך האב געזאגט okay, און די טעלעפאנס האבן נישט געארבעט דעמאלטס, דאס האט all the lines went down, because everybody was trying to call each other. יא, so, איך בין נישט געווען אזוי, איך בין געווען, מיין בויך האט זיך איבערגעדרייט, פשוט אז ביי ר' שמעון אויף לג בעומר עפעס זאל געשען, מענטשן זאלן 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 זאלן, עפעס זאל געשען אויף לג, דאס האט מיך, עס האט מיך אזוי, וועגן דעם האט מיך איבערגעדרייט די בויך, אבער נישט אלס, איך בין נישט געווען נערוועז פערזענליך אז עפעס איז געשען מיט מיינע קינדער, cause מען האט מיך געזאגט אויך right away, איך האב באקומען צוויי messages, יא מען האט געזען דובי, מיט צבי האב איך גערעדט, איך האב געוואוסט ער איז צוריק אין ירושלים, און מיט דובי האט מען געזאגט יא איז okay, so. כ'האב מיר נישט, okay. און נאכדעם ס'ווערט נאך א שעה נאך א שעה ווייסט ס'ווערט מ'פאנגט אן צו צו מ'פאנגט אן צו זוכן מ'הערט נישט און מ'זוכט און נאכדעם ס'קומען עסקנים זיי קומען פון פון זיי קומען ביי אונז אינדערהיים רעדן און דאס. ווען זענען זיי געקומען? זיי זענען געקומען ארום עלעווע צייט אפשר, האלב צוועלף ביינאכט. All of a sudden there's a knock at the door? ניין, קומט knock at the door, how you doing, האב איך געזאגט, what do you do, no, we want to sit with you. Okay, איך העלף מאכן טעלעפאנס, איך האב אנגעפאנגען צו נוצן אלע מיינע connections, איך האב אנגעפאנגען צו קלינגען שפיטעלער מיט עסקנים מיט וואס, איך קען אסאך מענטשן און און בקיצור. האסט גערופן זיין phone, what happened, what was the. זיין phone was going to, was dead, was going to voicemail, was nothing, איך האב אפילו געשיקט טעקסט, דובי if you see this message call home, מ'האט נישט, מ'האט נישט, you weren't getting through, ס'נישט אז ס'האט געקלינגען געקלינגען געקלינגען, it was going straight to to voicemail, איך מיין. קיצור איך געדענק איינע פון די שפיטעלער האב איך געקלינגען אז איך זוך דוד שטיינמעץ, זאגט עוד פעם דוד שטיינמעץ? מי זה דוד שטיינמעץ? האב איך געזאגט פאר מיין ווייב, אם ירצה השם ווען we find him he is gonna be the most famous person אין ארץ ישראל, cause איך האב געהאט בחורים זענען געגאנגען קלאפן שפיטעלער ממש, איך האב איבערגעדרייט זענען געגאנגען צו יעדע שול און מען האט אים נישט געטראפן, ליידער ליידער מען האט שוין געהערט אז וואס איז געשען, ס'האט אנגעפאנגען ארויסצוטריקלען אז מענטשן זענען נעבעך אוועק, ס'איז געווען א list, ער איז נישט געווען אויפן list, האב איך געזאגט מיין ווייב ברוך השם ער איז נישט אויף, איך מיין ס'איז זייער, ס'איז very sad אז ס'איז דא א list, אבער ברוך השם ער איז נישט אויפן list, ווי מ'זאגט, און אם ירצה השם ער וועט אים מסתמא האט זיך נעבעך he got injured איך ווייס נישט וואס, so כ'האב אינמיטן ארום צוועלף צייט האב איך געזאגט פאר מיין זון למעשה עפעס עפעס טוט זיך דא, איך ווייס נישט וואס, אפשר אפשר he got injured, אונז גיימיר פארן אויף ארץ ישראל let's book tickets. זאג איך האב מיך מיין ווייב מיט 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 מיין עלטסטע זון און די ערשטע מאל קען ער הערשט ארויס פון מוצאי שבת געווען א Delta flight that was the first flight available to go. Right ווייל ס'איז שוין דאנערשטאג נאכט ביי זיי איז שוין יא קען איך נישט אנקומען אויף שבת איז שוין פרייטאג אינדערפרי. עניוועי בקיצור מ'גייט ווייטער פינף אזייגער אינדערפרי איך האב געזאגט מיין זון איז געגאנגען דאווענען ביי די רימניצער וואס וואוינט אין מאנסי געגאנגען דאווענען דארטן. ביסט געווען נערוועז דעמאלס? איך בין אנפאנג געווען נערוועז ארום האלב דריי דריי צייט, איך האב געזען איינער פון זיינע חברים וואס איך האב געזוכט, וואס איך האב געוואוסט ער איז מיט אים פון לאס אנדזשעלעס א בחור, finally האב איך אים געכאפט און איך האב געזאגט, און איך האב געזאגט וואו איז דוד דאס, און ער האט אזוי גערעדט ער איז געווען אינגאנצן צו, ער האט נישט גערעדט צום זאך, ער איז געווען אין שאק, ער האט דאך געוואוסט וואס איז געשען דארטן. ער האט געוואוסט וואס איז געשען מיט דובי? ער האט געוואוסט שוין דעמאלטס האט געוואוסט עפעס, איך האב נאכנישט געוואוסט פונקטליך וואס איז געשען, אבער ער איז געווען דארט אויפן פלאץ, האט געזען זאכן וואס טוט זיך, ער האט נישט געוואוסט פונקטליך דובי, אבער ווען איך האב געפרעגט ווי איז דובי און ער זאגט דובי נישט מיט אים און דאס און ער, דעמאלטס האב איך אנגעהויבן צו ווערן נערוועז, זאגט עפעס עפעס. וואס האסט פארשטאנען אז ער רעדט נישט, אז ער פרובירט עפעס צו צו נישט זאגן די אמת אדער? ניין, ער איז געווען פשוט אין שאק. ער איז געווען אין שאק. ער האט געזען געפערליכע זאכן. יא. so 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 האב איך עניוועי האב איך דעמאלטס האט מען אנגעפאנגען אביסל, איך האב נישט געוואוסט פונקטליך וואס טוט זיך, האב איך געזאגט פאר מיין זון איך גיי דאווענען אין רימניצע, מיין עלטסטע זון, און איך האב געשיקט מיין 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 אלטער זון איז געגאנגען, איך האב געזאגט גיי גיי צו די כותל, די גיי אפשר מיר גייען דאווענען און איך ווייס נישט ווי וואס די, און איך געדענק מיין מיין זון איז געגאנגען, איך בין געגאנגען שנעל אין מקווה אויך, און פינף אזייגער שוין אונזערע צייט. און איך האב געזאגט אויך איך וויל אנפאנגען צו דאווענען, איך ווייס נישט וואס גייט זיין ווי וואס ווען, לאמיר קודם דאווענען, און מיין זון אויך, דאס איז נאך פאר אונז פון די אני מאמין וועט מען באלד רעדן, אבער דאס, ער האט מיך געשיקט א picture פון א, סתם מ'זאגט אני מאמין, איך האב אייביג געזאגט אני מאמין, איך האב קיינמאל נישט געזאגט פאר מיינע קינדער צו זאגן אויך נישט, איך האב געזאגט, שוין, איך זאג עס שוין יארן לאנג, און ס'איז, נישט יעדער זאגט עס, אבער ס'העלפט ווי מ'זאגט. Anyway, קיצור האלב צענע קומען אריינקומען נאך עסקנים. די עסקנים פון נעכטן נאכט זענען נאך געווען דארט? זיי קומען נכנס ויוצא, א גאנצע נאכט איז געווען busy דארט, מען געקומען געגאנגען געגאנגען געקומען, עס איז שייסע איך האב געדאווענט ביים נץ, פארשטייט זיך ווען איך בין געגאנגען אין מקווה פינף אזייגער געדאווענט בין איך געגאנגען דאווענען, איך האב געוואלט דאווענען, איך האב נישט געוואוסט וואס עס וועט זיין, איך בין שוין געווארן נערוועז. ביסט געשלאפן יענע נאכט? Not really. מ'האט אפשר געדרימלט אביסל. Okay. קיצור מ'איז אריינגעקומען האלב האלב ניין אינדערפרי, האלב צען, דאכט זיך מיר, nine thirty אט מאנטריאלע time, און איז ליידער געוואר געווארן אז וואס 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 איז דא געשען. מ'האט עס געזאגט just plain אדער זיי האבן עס צוביסלעך געזאגט? ניין ניין, מ'האט זיך א גאנצע צייט מ'איז געווען busy זוכן list, יא list, נישט list, נישט אויפן list, פיין האט מען געזאגט אז ער איז נעבעך יא אוועק, ער איז אויף א list, מען האט אים געטראפן. וואס האסטו געשפירט אין יענע מינוט? וואס האב איך געשפירט? איך האב נישט געקענט שפירן, איך בין, איך האב געהאגט מיינע קינדער, זענען געווען דארטן, מיינע יונגערע קינדער זענען געווען דארטן, מיין טאכטער, מיין זון, און כ'מיין, שווער צו זאגן וואס איז וויאזוי יעדער האט reacted ווי מ'זאגט, אבער נאכדעם בין איך געגאנגען כאפן, האב איך געזאגט okay, כ'בין אריינגעגאנגען אין אזא technical mode, האב איך געזאגט okay, יעצט איך זע איך פאנג אן צו זען וואס טוט זיך דא, און איך דארף אנפאנגן צו מאכן plans, מ'דארף מאכן פלענער ווי וואס וואס מ'גייט וואס וואס מ'טוט ווי מ'גייט, so קודם כל איינמאל געוואר געווארן וואס טוט זיך, די חברה קדישא איז געווען אין touch מיט מיין עלטסטע זון, so every phone call האב איך געזאגט זאל גיין צו מיין זון, מיין זון זאל מיך קלינגען. איך האב נישט געוואלט איינער זאל מיך פרעגן, פרעג מיר נישט קיין קשיות אזוי אויפן פלאץ, איך ווייס נישט אויב איך גיי גוט ענטפערן, to make the right decision ווי מען זאגט. Okay. ווי וויל ער ליגן, ווען גייט מען מאכן די קבירה, ווען גייסטו קומען, ווען גייט, ווייסט, אל די זאכן, ס'איז געווען אסאך technical זאכן וואס איך האב אנגעפאנגען צו דארפן גיין technical, ברוך השם מיין ווייב האט געהאט אסאך חבר'טעס וואס זענען געקומען אינדערהיים, suddenly האט זיך געהאט אפשר דארטן כ'ווייס צען פרויען זיי אנגעפאנגען צו פאקן מיינע קינדער די פעקלעך ווייס איך okay מ'האט געוויסט מ'פארט אויף מ'דארף פארן so מ'זאגן אונז גיימער פארן אויף מאנסי אויף שבת איינשטיין ביי מיין זון און מוצאי שבת פארט מען אויף ארץ ישראל און anyway מ'האט נישט געקענט מאכן די קבורה ערב שבת was too late זיי זענען געוואר געווארן ס'איז געווען three thirty ערב שבת נאכמיטאג so ס'איז געווען שוין too מ'האט שוין נישט געקענט. און וואלסט געלאזט מאכן אן דיר? זיך געלאזט, כ'האב נישט געטראכט דערפון, אויב ס'וואלט געווען, מ'וואלט געווען די נאכט פארדעם, ווייס איך נישט, כ'וואלט עס סתם איבערגעלאזט ממש, ווען מ'זאגט דאך ס'איז נישט גוט צו ווארטן, אבער וויבאלד ס'איז שוין געווען ערב שבת אזוי, האט די אייבערשטער אזוי געפירט, איך מיין, איך ווייס נישט, ס'איז געווען זייער, איך בין זייער, איך ווייס נישט אויב איך און מיין ווייב וואלטן קענען נישט זיין דארט ווי מ'זאגט, so די פאקט אז די אייבערשטער האט אזוי געפירט פון אויבן, איז געווען לטובה. So ביסט געפארן אין מאנסי? 'Cause למשל געשטעטנער וואס איז אויך אין מאנטריאל, ער וואוינט אין מאנסי אבער זיינע עלטערן ווען אים האט מען געטראפן right away, איז אהיים די לוויה נאך געווען ערב שבת. און זיינע עלטערן זענען טאקע נישט געווען. איך מיין ער איז געווען מיט א ברודער. א ברודער יא. זיין ברודער יא. פער צופאל זיין ברודער וואס איינער פון די ברודערס האט מיך געלאזט א voice note. זיי זענען געגאנגען צו אבו כביר ווען מען האט מיך געקלינגען דעמאלטס, איך האב געדארפט שיקן מיין זון, ער איז געגאנגען מיט די כותל, ער איז געווען אויפן וועג צוריק דעמאלטס פון כותל. איז צו מאכן א ID? יא, אז איך געוואלט האבן ID, האב איך, ער איז געגאנגען מיט מיין ערשטע cousin, נאך מיט א חבר, נאך נאך פון צוויי רבנים פון מיר, און איך האב געבעטן מיין cousin נאכדעם, אז עס איז געווען א גרויסע באלאגאן ביי אבו כביר, עס האט זיך איבער, שטעל דיר פאר, ס'איז דא 45 משפחות, די עולם, ס'איז דא וואס ווייסן, ס'איז דא וואס ווייסן נישט. ס'איז געווען נאך אסאך מענטשן וואס האבן נאכנישט געוואוסט ווי זיי זענען. ס'איז געווען א בהלה דארט. ס'איז געווען ממש, ס'איז געווען א איבערקערעניש. יא. און כ'האב נאך די voice note היינט וואס איז די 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 געשטעטנער וואס האט מיך געלאזט הערן זאגן דיין זון איז א יונגערמאן אבער ער איז mature ער האט זיך נישט פארלוירן ער האט זיך געהאלטן ביי זיך כ'מיין אין די שווערסטע מאמענטן אז מ'האלט זיך דאס הייסט מ'קען כ'דאנק דעם אייבערשטן ברוך השם כ'מיין ס'איז not easy ווי מ'זאגט. און איך האב געבעטן נאך מיין cousin וואס איז אריינגעקומען זאגן, פרוביר די לעצטע vision וואס ער האט פון זיין ברודער איז מיט א גרויסע שמייכל ווי ער שטייט אויבן ביי די VIP section, אז מ'קען אן אים, ער זאל בעט אים נישט אריינצוגיין. So ברוך השם האט ערלעדיגט, האט אים נישט, ער האט נישט געדארפט אריינגיין, ער האט געקענט מאכן די ID אן דיין זון. זון, יא. און שוין, בקיצור אונז האבן געזאגט מ'פארט אויף מאנסי אויף שבת. און נאכאמאל מיר אריינגעגאנגען א זייער זייער technical mode, און די דיין די סקווער דיין טאקע דעמאלטס געקומען ביי מיך אינדערהיים נאך פאר פאר איך בין ארויסגעפארן, און רב וואזנסארף אויך איז דעמאלטס געקומען, און איך געדענק דעם דיין, וואס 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 טוט מען דא, און די דיין דא חזר אריין, מען דארף איינ'חזר'ן די אייבערשטער פירט די וועלט, די אייבערשטער פירט די וועלט, דאס קען מען נישט פארשטיין, און דאס האב איך איינגע'חזר'ט, איין איינ'חזר'ן, די אייבערשטער פירט די וועלט. און נאכן זיך אנקומען אויף ניו יארק האב איך געטראפן מיינע אנדערע קינדער וואס זענען געווען דארטן, און ס'הייסט פארשטייט זיך you hug them very tight ווי מען זאגט, און חזר נאכאמאל, אייבערשטער פירט די וועלט און מען דארף זיך מחזק זיין, און one step at a time, פארשטייסט מען דארף גיין איין טריט איין טריט, מען קען נישט טראכטן צען טריט פאראויס cause ס'איז אלעס איז אלעס שווארץ. לאמיר נעמען א שנעלע break צו באדאנקען די פיפטע sponsor פון די episode, Luxury for Charity. אויב זוכסטו צו גיין אויף א vacation, Luxury for Charity מאכט א גורל פאר א beautiful vacation צו פאנאמא. לעצטע חודש האבן זיי געמאכט א vacation raffle פאר א trip צו אייסלענד, און איינער פון מיינע followers האט עס געוואנען. די חודש קענסטו זיין די געווינער! און באמת, יעדע מענטש וואס קויפט א ticket איז א געווינער, ווייל די געלט גייט צו א גוטע צוועק, צו כולל דרך חיים אין ירושלים עיר הקודש, מיין ברודער לערנט דארט, ער האט פון זיי באקומען סמיכה, די כולל לערנט אויס פאר יונגעלייט צו ווערן רבנים וואס טוען קרבה רחוקים ארום די וועלט, it's a beautiful כולל, זיי טוען אויף גוטע זאכן פאר כלל ישראל, און א ticket איז בלויז 15 דאלער, Go to the website today, Luxury for Charity, that's L-U-X-U-R-Y, the number four, Charity, C-H-A-R-I-T-Y, dot org. דארט קענסטו קויפן א ticket, נוץ די link זייענס, so luxuryforcharity dot org slash זייענס, Z-I-O-N-C-E. מ'קען אויך גיין צו די link וואס איך גיי לייגן אין די description פון די ווידיאו און אויך דא ארויף. נאכאמאל, luxuryforcharity dot org slash זייענס, קויף דיך א ticket בלויז 15 דאלער און קענסט געווינען א beautiful געשמאקע trip צו פאנאמא פאר אפאר טעג מיט flights, hotels included. luxuryforcharity dot org slash זייענס, שקויעך Luxury for Charity. לאמיר באדאנקען די זעקסטע sponsor פון די episode, South Side Sandwich Shop אין לעיקוואוד. פורים קומט, מענטשן גייען מאכן גרויסע parties, גרויסע מסיבות, גרויסע סעודות, און די catering קען care גענומען ווערן דורך South Side Sandwich Shop. South Side האט א massive selection, א שיינע menu, פון nine by thirteen pans מיט גוטע עסן, sandwiches, wraps, כל מיני chickens און smoked meats, smoked פלייש. אוודאי און אוודאי האבן זיי א beautiful רעסטוראנט ווי מ'קען אריינגיין יעדן טאג צו קויפן די delicious עסן וואס cousin יצי פון South Side מאכט, מ'קען רופן South Side דורך dial ן seven three two nine six one six one two six, seven three two nine six one six one two six, וויבאלד איך בין ארץ ישראל וויל איך זאגן זיבן דריי צוויי ניין זעקס איינס זעקס איינס צוויי זעקס, און אוודאי קען מען גיין צו זייער website I want South Side dot com, that's I W A N T S O U T H S I D E dot com, seven three two nine six one six one two six, שקויעך יצי שקויעך South Side. צו advertise ן אויף טיף טיף פאדקעסט, call text אדער WhatsApp, seven one eight, three nine five, three four six five, seven one eight, three nine five, three four six five. איך שטעל מיך פאר אז יענע שבת איז געווען נישט פשוט. so יענע שבת, כ'האב נאך געזאגט, כ'האב געזאגט פאר מיין ווייב און קינדער, איך זאג כ'ווייס נישט וויאזוי מ'גייט אבער שטיין איין אבילות בשבת, so מ'דארף זיך פרובירן זיך מחזק זיין דעם שבת. so קודם כל כ'בין געגאנגען דאווענען פרייטאג ביינאכט בין איך געגאנגען דאווענען אין מאנסי, ווייסט די עולם דאווענט אזוי קליינע מנינים ביינאכט בייטאג גייט מען די שול, so so אונז האבן געדאווענט א קליינע מנין אפשר דרייסיג פערציג מענטשן דארטן. ווי? אין די פארשעי געגנט, לעבן מיין מיין זון וואוינט דארט אין יענע געגנט. האט מען און איך געדאווענט מנחה, און ס'איז מיר געווען זייער שווער צו דאווענען. איך זאג איך דארף מיך מחזק זיין צו שבת, צו שבת, איך זאג פאר מיין זון, ווייסט וואס, איך וויל דאווענען קבלת שבת. פאר די עמוד? יא. ס'איז סתם ביי, איך זאג די אייבערשטער שיקט אריין אמאל דזשאוקן ביי מיך אין קאפ, ס'מאכט זיך אזוי פאר יעדע יעדע שטיקל צייט. שרייבט מיין זון זאגט okay, פרעג דעם גבאי. מיין טאטע וויל דאווענען מיין חשבון, okay די גבאי זאגט okay. ער האט געוואוסט, די גבאי האט געוואוסט וואס איז געווען? יא יא יעדער געוואוסט, איך מיין דאס דאס וואס איז געשען איז געשען אויף א international stage, דאס איז נישט עפעס וואס איז. די שאלה איז צו די גבאי האט געוואוסט אז אז דו ביסט איינער פון די משפחות וואס. יא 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 ער האט געוואוסט ווער איך בין, ער האט געוואוסט ווער איך בין, בקיצור איז שוין ס'איז געווען א רב דארטן האט ער נישט געוואוסט אויב איך זאל יא דאווענען צו נישט. ביסט א אונן. so האט דער רב געקוקט אזוי, אה שוין די גבאי האט שוין געזאגט שוין לאז אים דאווענען. און איך האב געדאווענט יענע קבלת שבת, נאכאמאל ס'איז געווען אפשר דרייסיג מענטשן פערציג מענטשן, א קליינע מנין, איך האב מיך געפילט איך דאווען דארטן פאר דריי טויזנט מענטשן, איך האב מיר. דאס איז געווען א קבלת שבת, כ'האב מיך, כ'האב מיך געדארפט אויסדאווענען, כ'האב כמעט געוויינט אפאר מאל, אבער כ'האב געזאגט אז איך וויין האב איך גארנישט אויפגעטון, איך האב געוואלט דאווענען, קבלת שבת, מיך מחזק צו זיין און זאגן אז איך גיי אריין אין שבת און מ'גייט זיך מחזק זיין, אז איך פאנג אן וויינען די גאנצע עולם פאנגט אן צו וויינען האב איך גארנישט אויפגעטון. so ברוך השם ס'איז ס'איז מ'איז אריבער די קבלת שבת מיט ס'איז געווען א. וואס איז געווען מיט די סעודות? so די סעודה האט מען געעסן האט מען געעסן צוזאמען מיינע קינדער און פרייטאג ביינאכט יא, נאר געעסן מיינע קינדער זענען געקומען, מיין מיין זון מיין חתונה געהאטע זון וואס וואס וואוינט דארט ביי אים מיט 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 מיין ווער נאך איז געווען, און מיין עקיבא וואס איז דעמאלטס געווען אכצן יאר אלט ער קומט פון ישיבה, מיט מיין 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 טאכטער וואס איז וואס איז קומט פון מאנטריאל, מיט מיין יונגסטע זון וואס איז געווען דעמאלטס צען יאר אלט. און נאכאמאל, איך האב איינגע'חזר'ט נאכאמאל די סדר איז מען דארף זיך מחזק זיין צו שבת, און מען האט גערעדט פון funny stories, און מען האט זיך דערמאנט אין זאכן, און מען האט זיך אלע פרובירט מחזק צו זיין, to you know to try to be as positive as איך בין זיכער, נישט איך בין זיכער, איך ווייס, אונז זענען אלע געגאנגען שלאפן, און אלע אונזערע קישנס זענען געווען זייער נאס, און אבער. און מיר זענען שבת אינדערפרי נאך די מאמע חתונה האבן מיר אויך געגעסן מיט רבי וויי וויי געקומען אויף שבת אויך ער איז וויי וויי דזשעיקאבסאן? יא ער איז געקומען דעמאלטס און מיין ווייב האט געפרעגט אפשר אפשר האט א תירוץ why דאס איז א זייער שווערע קשיא דער איז נאו why. ס'איז two Y's, איז Y Y. יא. so יענע שבת איז איז ממש כ'ווייס נישט מ'איז געווען אין א cute story וואס איז געשען יענע שבת, ס'איז געווען מיין שני'ס עפעס א כ'ווייס נישט מיין דוד האט באשטעלט עפעס א מתנה פאר זיי ס'איז אנגעקומען פונקט יענע שבת. Wow. ס'שפירט אזוי ווי א message, you know? יא יא יא. Wow, so נאך שבת. און זעמיר געפארן מוצאי שבת זעמיר געפארן כאפן דעם flight. JFK? JFK, יא, דעלטא געפארן פון JFK, יא, שטימט. יא, דעלטא פארט פון JFK. און איך געדענק אויפן וועג, אויפן וועג צו די צו די airport, ווערט געקאלט, כ'מיין. Mrs. קאהן האט געקאלט מיין ווייב דאכצעמער. ווער איז Mrs. קאהן? מיין זון דוד איז אוועק מיט יאסי קאהן, א גוטע חבר יאסי קאהן פון קליוולענד, זיי זענען ביידע אוועק צוזאמען. אה, זיי זענען געווען צוזאמען, זענען געגאנגען צוזאמען? זיי זיי זענען געווען צוזאמען, זיי זענען נעבעך צוזאמען, ווען זיי זענען אוועק, זיי זענען, פארוואס זענען זיי געווען דארט ווי זיי זענען געווען, דוד האט געהאט אנדערע חברים געוואלט האבן נאך VIP tickets, ער האט געוואוסט נאר ער קען ערלעדיגן די VIP tickets, איז ער אראפגעגאנגען צו גיין ערלעדיגן מ'זאל קענען אריינלאזן זיינע חברים, וועגן דעם איז ער געבליבן stuck דארטן אויפן וועג אראפ. ער איז שוין געווען אויבן, וועגן דעם יעדער האט געזאגט ער איז געווען אויבן, ער איז פשוט אראפגעגאנגען נאכאמאל פאר יענעם צוצושטעלן צו העלפן, און ווען ער איז געווען דארטן אויפן וועג אראפ, נעבעך געווען דארטן צוויי קליינע קינדער הייסן חיות, יא. און איך ווייס נישט וואס געהערט די מעשה, די מעשה איז געווען מיין ווייב האט עס געזאגט ברבים, דער וואס וויל קוקן קען קוקן אויף אני מאמין dot net, ס'איז דא events, און מיין ווייב איינע פון די events וואס מיין ווייב האט עס זי fact check ט ווי מען זאגט, פאר זי רעדט וויל זי זיין זיכער ס'איז אמת, איך רעד אמאל וואס דער אייבערשטער שיקט אריין אין קאפ, איך טראכט נישט אזוי פיל ווי זי, איך לאז זי טראכטן פאר מיך, איך זאג אייביג איך האב צוויי מענטשן אין מיין לעבן וואס טראכטן פאר מיך, מיין ווייב מיט מיין שותף, איך זע ווי דער אייבערשטער שיקט מיך. עס איז די צוויי ברידער, ס'איז געווען א עלטערע ברודער מיט א יונגערע ברודער? יא יא, א 11 יעריגע מיט א 13 יעריגע. און זאגן דען דאס איז. ס'איז צוויי קינדער די טאטע האט זיך צובראכן די פיס די. דאס איז נישט די ברסלב'ערס דעמאלטס. ניין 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 די רעדסט פון אלחדד יא. Sorry. וויאזוי האבן זיי געהייסן נאכאמאל די. חיות, משפחת חיות. Okay. Anyway, so זיי האבן פרובירט צו protect ן די צוויי קינדער, 'cause די טאטע איז נעבעך געווען injured אויף די זייט, און זיי האבן, דאס האט מען געהערט, די מאמע האט עס נאכדעם פארציילט. דוד מיט זיין חבר. דוד מיט זיין חבר האבן זיך געמאכט אזוי ווי א butterfly, צוריק צו האלטן עולם צו protect ן די קינדער. וויאזוי ווייסט מען דאס? וויאזוי ווייסט מען דאס? מיין cousin איז געגאנגען, איך האב געשיקט מיין ערשטע cousin משה גרשון שטיינמעץ, האט מיר געשיקט מנחם אבל זיין אלע משפחות, איך האב געפילט איך בין אריין געקומען ארויס געקומען פון לוויה, I was there for six hours, ברוך השם איך מאך פרנסה, איך גיי צוריק קיין אמעריקא, יא אונז זעמער אלע צוזאמען, ס'איז דא מענטשן נעבעך וואס האבן נישט קיין לחם לאכול, ס'איז דא וואס האבן נישט קיין, אויב ס'איז געווען א טאטע וואס איז אוועק, זיי קענען נישט אריינברענגען קיין פרנסה, ס'איז געווען ממש, משפחות זענען געווען צובראכן, האב איך געזאגט כאטשיג גיי זיי מנחם אבל יעדע משפחה אין מיין נאמען, עמי אנכי בצרה, ער איז געווען מיין שליח, האט ער געקלאפט אויפן טיר ביי פאר איינעם אין די משפחה, ס'איז געווען די חיות, האט ער געקלאפט ווי איז ער שטיינמעץ, so דער קינד עפענט אויף, דער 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 וואס האט איבערלעבט, דער יונגער cousin נעבעך איינס אוועק, זאגט ער שטיינמעץ מקאנאדא? זאגט ער יא זה בן דוד שלי. so וואס איז געשען? איך ווייס נישט דו געדענקסט די טאג טאג נאכדעם צוויי טאג נאכדעם איז געווען אלע צעטלעך געשטאנען אלע נעמען, ער איז געקומען פון ירושלים, ער קומט פון בני ברק, ער קומט פון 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 ניו יארק, ער קומט פון מאנטריאל, קאנאדא, ס'איז נישט געווען אזויפיל, איך מיין סך הכל איז געווען זיבן זיבן משפחות וואס זענען געקומען פון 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 חוץ לארץ. קיצור האט זי געזאגט שטיין מיר זענען קיין יא בין דארט האט האט די מאמע פארציילט האט אז דו ווייסט וואס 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 דיין cousin האט געטון ער האט ער האט געראטעוועט ער האט אים געראטעוועט זיי ממש ביי די לעצטע רגע זיי האבן ממש protected די ביידע די עולם צוריק האלטן ביים סוף ס'איז געקומען שייס was too much for everybody too much pressure און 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 אבער איינס האט איבערלעבט. Wow. ביז לעצטע רגע. Wow. So take me back to the flight. So אויפן וועג צו די airport, Mrs. קאהן האט געקלינגען מיין ווייב, זאגט איין אידיש מאמע מיט א צווייטע. זיי קענען זיך פון פארדעם? Not really, no no, ער האט געגעבן חיזוק, און נאכדעם מיין ווייב האט גע call ט Mrs. געשטעטנער צו געבן חיזוק, כ'זאג אידישע מאמעס אין די שווערסטע מאמענטן וואס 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 מען טראכט פשוט צו צו געבן חיזוק איינעם אנדערן. און זיי זענען געגאנגען אויפן פליגער מיר פארן קיין ארץ ישראל, ס'איז געווען הויכע הויכע קאראנע, מ'איז אנגעקומען אין airport דארט. האסט געמוזט באקומען א special permission צו גיין? so יא, so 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 צבי גלאק האט געהאל ער האט צופאל געווען נעבן ארץ ישראל פון צבי איז א צדיק. פון פון עמודים. יא. און זיי האבן געעפנט די טיר פון פון די פון די plane, ער איז געשטאנען ביי די טיר צוזאמען מיט די head פון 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 די airport פון פון בן גוריון. צבי גלאק איז דארט געווען? צבי גלאק איז געשטאנען ביי די טיר צוזאמען מיט די מיט די די head of security whatever די head of די airport, ער האט געזאגט follow me, איך ווייס because מען האט געוואלט אנקומען צו לווי', we landed איך ווייס פינף אזייגער, מען האט געוואלט אנקומען פאר זונטאג. פאר זונטאג, מען האט געוואלט אנקומען פאר שקיעה, קיצור מען האט זיך גענומען גיין, דאס finally מען קומט אן דארטן, די משוגענע קאראנע police, מען דארף מאכן tests מיט דאס מיט אנפאנגען צו נעמען די Before you leave the airport. Before we leave the airport. יא, I remember the special terminal. יא, anyway, בקיצור, איך האב געזאגט, איך האב געזאגט פאר מיין ווייב, און מיין ווייב שוין, מען קען נישט, איך זאג we have to go, לאמיר געבן אפאר מינוט מיט דאס טון, און דא דארט אנגעפאנגען משוגע צו מאכן, און עס האט זיך נישט גערוקט. און בקיצור, מען האט אנגעפאנגען צו מאכן קולות, און און וואס איז נישט גענוג אז ענק האבן געהארגעט 45 מענטשן וואס נאך נאך די משפחות וואס קומען דא פאר לוויות וואס נאך. ווער האט דאס געזאגט? מען האט אנגעפאנגען צו מען האט געזאגט וואס מען האט געהאט צו זיי האבן זיך מאכט זיך משוגע יעצט מיט קאראנע מיט אונז מוז מען אנקומען מען קומט פאר לוויה מען נישט קומען אויף vacation דא. Right. מען קומט און מען פארט צוריק זעקס שעה שפעטער מען האט דאך געוואוסט ווען מען גייט שוין צוריק ס'איז נישט איך גיי בלייבן דארטן איך גיי זיצן שבעה אין אמעריקע מען קומען ממש אויפן קבורה איך האב גענומען עפעס א hall נישט ווייט אוועק נעבן די הר המנוחות דארטן אפשר אפאר טויזנט מענטשן געקומען מנחם אבל זיין און we went back. און בקיצור מ'אנקומען צו, זיי האבן אונז ארומגעלאזט, נישט נאר דאס, דאס האב איך געזאגט אלס אריין א זכות, מיין ווייב'ס זכות, אבער פאר די אנדערע משפחות, ס'איז געווען נאך א flight נאכדעם פון אל על אנקומען א שעה שפעטער, פון משפחה פון אנדערע משפחות, אפשר פופציג זעכציג מענטשן, זיי האבן זיך גראד יעדער קענט אריינגיין, זיי האבן נישט געהאט די זעלבע עגמת נפש וואס אונז האבן מיטגעמאכט. So ביסט גע okay so פארסט ארויס פון די airport. פארסט אונז זענען גראד אויף הר המנוחות, די לוויה איז געווען הר המנוחות, און מען האט מיך געפרעגט אויך, מען האט מיך געפרעגט ווי, ניין איך האב א באבע און זיידע וואס ליגן הר המנוחות, האב איך האב איך געזאגט איך האב שוין געבן קאמפאני, so so מען האט דארטן ערלעדיגט פון צוויי פלעצער געמאכט דריי, because מיין זיידע האט געהאט געקויפט פערציג יאר צוריק דארטן פאר מיין מומע אויך, so נעבן מיין מומע'ס פלאץ ליגט לעבן מיין באבע און זיידע, איך האב גערעדט דארטן יא. בעצם דארטן האט זיך אנגעפאנגן די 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 message וואס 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 איך פרוביר צו געבן פאר די וועלט און מיין זון'ס זכות פאר פאני מאמע האט זיך דעמאלטס דארטן אנגעפאנגען, איך האב נאכנישט געוואוסט, איך זאג נאר וואס וואס מענטשן האבן געזאגט נאר איך האב נישט געוואוסט פון וואס איך גיי רעדן און ווי איך גיי רעדן, איך האב נאר איך האב נאר איך דארף נאר זאגן איך האב קיינמאל נישט גערעדט ברבים פארדעם, איך האב שוין געמאכט פארדעם צוויי חתונות מיט פיר בר מצוות דעמאלטס און איך איך פלעג introduce ן די רעדנער, איך האב געזאגט thank you for coming thank you for going, איך בין נישט. די אייבערשטער אריין געשיקט די ריכטיגע ווערטער, נישט גערעדט לאנג אבער ס'איז מ'קען זיך קוקן, מ'מאכט אויף Google דוד שטיינמעץ קענסטו זען די לוויה, איך האב גענומען א מענטש דארטן, ס'איז געווען די בעסטע investment כ'האב געקענט טון, פשוט קיינער נישט געקענט קומען, נישט קיין משפחה שייסער, קיינער נישט געקענט קומען פון די גאנצע וועלט, חברים, כ'מיין דער וואס איז געווען ער איז צוגעקומען, ס'איז געווען אפשר, מ'האט מיר געזאגט פינף זעקס טויזנט מענטשן זענען געווען ביי די לוויה, ס'איז געווען א ריזיגע לוויה, ס'איז געווען גאנץ המנוחה איז געווען פול פון, ווייסט ווי דארט ווי מ'געט ווי מ'זאגט די. די נו די מ'טראגט אריין דארטן ווי ווי מ'געט ס'איז דא דארטן א שטוב ווי ווי. קליינע בית הלוויות. בית הלוויה יא ס'איז א קליין בית אבער פון דארט all the way ביז ארויף די בארג איז געווען ממש פול. עניוועי so כ'האב גערעדט דארט כ'האב גענומען א cameraman פשוט כ'האב געוואלט די עולם זאל קענען מיטהאלטן. Right. און כ'ווייס אפשר פערציג טויזנט מענטשן האבן געזען די לוויה. און מ'קען זעהן, איך מיין מ'קען דאס נאך היינט זעהן. און שוין, די לוויה איז געווען, מ'איז געגאנגען זיצן, מ'האט גענומען דארטן א hall, מ'איז געזיצן דארטן צוויי שעה. ווי? אין גבעת שאול ערגעץ, כ'ווייס אליינס נישט ווי, כ'ווייס נאך מ'האט ערלעדיגט, און מ'איז געזיצן דארטן אויף צוויי שעה, מנחם אבל געווען, און ס'איז געקומען אסאך רבנים זענען געקומען, מענטשן, איך מיין טויזענטער מענטשן זענען געקומען, ס'איז געווען אזוי ממש like א conveyor belt. און נאכדעם געפארן צוריק קיין אמעריקע. יענע נאכט שוין? יענע נאכט. so like what, midnight flight? Midnight flight, און זענען צוריק געקומען, און זענען אנגעקומען קיין מאנסי צוריק ארום, כ'ווייס, זעקס אינדערפרי אפשר. און מען האט זיך אראפגעלייגט ממש אויף א שעה, מען האט געדאווענט, און מען איז געזיצן שבעה אין מאנסי די ערשטע טאג. יענע טאג געקומען אין מאנסי, טויזענטער מענטשן נאכאמאל, כ'מיין, כ'קען נישט ציילן וויפיל מענטשן, מען האט געזיצן איין טאג אין מאנסי, מען האט געוואוסט מען פארט נאכדעם אויף מאנטריאל. so מען רעדט מאנטאג אינדערפרי? מאנטאג אינדערפרי, מען האט געזיצן ביז מאנטאג אויף די נאכט, און ס'איז געווען. און דארטן, איך ווייס נישט צו דו געדענקסט, אבער מען האט געזינגען אני מאמין ביי די שבעה, זיי האבן ארום געפארן אויף ישיבה ווארלד, דאס אויך, נאכאמאל דאס איז נאך פאר די גאנצע אני מאמין קאמפיין, דאס איז פשוט, ס'איז געווען, ס'איז געווען א full house מיט בחורים און חברים, האט מען געזאגט, וואס עפעס איינער פון דובי'ס גוטע ניגונים, האט מען געזינגען אני מאמין דעמאלטס. מען האט געזינגען נאך א ניגון אויך, דארף איך זאגן אז ס'איז שייסעס און דאס איז עפעס ארום, ס'איז געווען ווען איך האב געזען די מיינע מאמע מיט מיינע קינדער, איך וועל דיר באלד ווייזן יענע clip, איך האב געזאגט פאר מיין זון, איך געדענק נאך, איך האב געזאגט דוד זיצט דא מיט אונז, די אני מאמין, we're going straight up, דאס איז אן קיין ספק, ס'איז געווען די גאנצע הויז האט געפילט קען ארויפפליען. און נאכדעם געפארן צוריק אויף מאנטריאל, נאך געווען הויכע קאראנא, נאך מאנטריאל נאך מער ווי אמעריקע. יא sure they were crazy אין קענעדע. מ'האט געדארפט אנזאגן דארטן פאר די local government, קומטס, איך וואוין אויף בארקלעי, די פאליס זאל נישט קומען אויף בארקלעי, קענסט פארשטיין יעדע יעדע שחרית מנחה מעריב האט מען געהאט אפאר הונדערט מענטשן, מ'האט געדאווענט ס'איז געווען full house. וויאזוי קען מען זאגן? מ'האט נישט געמעגט האבן מער ווי פינף מענטשן אינדערהיים. פארשטיי, וויאזוי מאכט מען זיכער אז אז זיי קומען נישט? דאס איז געווען א international news, איך בין געווען אויף די נייעס דארטן, פארשטייסט, מיין דוד איז געווען די איינציגע Canadian וואס איז אוועק, so ס'איז געווען פאר די גוי'ס אויך געווען נייעס. שרגא געשטעטנער? שרגא געשטעטנער איז נישט קיין Canadian, ער וואוינט אין מאנסי, so זיי האבן נישט אזוי אנגעקוקט. אהא, they don't look at him like a Canadian. יא, מ'האט נישט אזוי אנגעקוקט, ער איז א Canadian וואס וואוינט אין מאנטריאל, ער איז א סטודענט, ער איז א. שוין so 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 אפילו גוים האבן מיך דעמאלטס אנגעקלינגען, your son had an accident, ווייסט ס'איז געווען ס'איז געווען ליידער ליידער was international news סיי אויף די אויף די אויף די אידישע וועלט ווייסט מען דאך אבער אפילו פאר די גוים איז געווען נייעס. Right. So עני so דאס איז געווען government עסקנים האבן געגעבן די message קומטס נישט אין די געגנט די וואך פשוט ס'לוינט זיך נישט טשעפע זיך נישט. ניין, פארשטייט יעדער מען זאגט זיך שוין מענטשן קומען די גאנצע שטאט איז געקומען שוין יעדער האט זיך מיט דאס איז א זאך וואס איז געשען אויף אזא אזא international level יעדער ליידער ליידער איך וויל אים מיין זון אבער אפילו פאר איך האב געוואוסט איך וויל אים מיין זון איך האב מיך געפילט אזוי יעדער האט זיך געפילט פארשטייסט אזא זאך זאל געשען אויף לג בעומר רבי שמעון דאס קען מען נישט פארשטיין so יעדער פארשטייסט יעדער האט געוואלט מיטקומען און מנחם אבל זיין און מיטפילן. מען זאגט אז ווען ווען איינער פארלירט א קרוב איז די שבעה איז נישט אזוי, עס איז שווער אבער עס איז נישט אזוי שווער ווי וואס קומט נאך די שבעה. עס איז אמת? ווען מען זיצט שבעה איז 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 עס איז עס כ'מיין חזל כ'ווייס מען האט איינגעפירט מען זאל זיצן שבעה פאר א reason. ליידער ליידער כ'קען נאך מעיד זיין זיצן שבעה איז א גוטע זאך. Because ס'איז דא מענטשן נעבעך וואס זיצן אין שבעה because ס'קומט יום טוב צו דאס ווייל ס'ווערט cut short, מ'דארף האבן די שבעה it's part of the healing process. די עולם קומט און פארברענגט. די עולם קומט מען פארברענגט מען די ס'געט ס'געט צו, טאקע אזוי ווי דו זאגסט ווען suddenly ס'ענדיגט זיך די שבעה, די הויז איז שטיל, און יעצט suddenly פאנגסט זיך אן צו everything is flow, ווייסט די reality kicks in ווי מ'זאגט. All alone with your thoughts. Exactly. ס'קומט ביי די שבעה, ס'קומט אריין הונדערטער מענטשן, מ'קומט, מ'גייט, מ'עסט, עס יא, עס נישט, עס נאך אביסל, מענטשן זאגן, איך דארף דיר נישט זאגן, ס'איז די מעשה וואס מ'קען הערן ביי די שבעה, ס'איז funny stories, ס'איז דא נעבעך ווייניגער funny, אזוי גייט עס. אבער אבער ביי שבעה איז עס א וויכטיגע זאך, ס'איז א וויכטיגע זאך, און נאכאמאל, אונז זעמיר אויפגעשטאנען פון שבעה ערב שבת, צוויי אזייגער, און א גאנצע א גאנצע שבעה טאג, ווייב געזאגט יא, מענטשן, מ'דאן מיין זון'ס חופה, מיר טאנצן, מיר מאכן מאכן א ספר תורה, דאס איז זיין זיין חופה קלאמפערשט, האב איך. שוין ס'איז דאנערשטאג נאכט, ס'קומט דאכט זיך שוין מנחה מעריב, דער ליובאוויטשער ראש ישיבה האט מיר געזאגט, נאכאמאל, נו וואס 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 האבן מיר, האב איך געזאגט אם ירצה השם, מ'וועט מאכן, נו, ווען פאנגט מען אן? מיט די ספר תורה? יא. סאו איך האב נישט געטראכט ווען מ'פאנגט אן, כ'האב געוואוסט ווען מ'ענדיגט, כ'האב נאכנישט געטראכט ווען מ'פאנגט אן. וואס איז געווען די פלאן צו ענדיגן ווען? ניין, כ'האב נישט געוואוסט ווען מ'ענדיגט, כ'האב נאר געזאגט איך גיי עס צו, מענטשן וועט ענדיגן, מ'מאכט נאך חופה, ס'וועט זיין הכנסת ספר תורה, דאס איז אלעס, כ'האב נישט געטראכט timeline. Right. Anyway, סאו האט מען געזאגט ווען פאנגט מען אן? פונקט ביי יענע מנחה איז געווען א, ס'איז געווען דארטן א סופר, האט זיך בצופעל ער וואוינט שוין נישט אין מאנטרעאל היינט, און איך האב אים געפרעגט דאס אפשר אז קענסט ערלעדיגן מיינסטו אפשר אויף מארגן? זאגט ער גיי טשעקן, ער האט געשריבן עפעס א ספר פינף יאר פריערט, ער האט נאך איין קלף, יא ער קען עס צוגרייטן, ס'וועט זיין ער גייט ארבעטן א גאנצע נאכט, צו צוגרייטן פאר דעם, עס שטייט אויף שבעה צוויי אזייגער, it's gonna be ready. Whole ספר תורה? No, די ערשטע ווען מען פאנגט אן. אה okay okay okay. Prepare די קלף, מען דארף שרייבן די אותיות, מען דארף אויסקריצן, אויסקריצן, ס'איז עבודה, ס'איז נישט עפעס, מען פאנגט נישט אן, it's not you take פאנגט אן צו שרייבן ווי א שטיקל paper. Right. Anyway, בקיצור, כך הוה, רופן די סקווער דיין, קומען אריינשרייבן דא וואס, אונזער רב איז געקומען, מיינע נאנטע חברים, אלס אבלים, אונז האבן נישט געמעגט אריינשרייבן. נישט איך נישט מיינע קינדער. איז און מ'האט אנגעפאנגען שרייבן ספר תורה. און יענע זמן מ'האט געמאכט הכנסת ספר תורה איז געווען טאקע מ'איז געפארן אויפן יארצייט, כ'האב אויפגעפיקט דעם ספר תורה, נאכדעם האט ער געשיקט אויף ארץ ישראל, מ'האט געטראפן א סופר וואס וועט שרייבן right away, האט געזאגט ער וועט עס ערלעדיגן פאר פאר אם ירצה השם פאר די יארצייט, און ס'איז טאקע געווען גרייט, און כ'האב עס צוריק געברענגט, כ'בין געפארן אויפן יארצייט, די ערשטן יארצייט, כ'האב עס צוריק געברענגט, און ס'האט מען געמאכט הכנסת ספר תורה אפאר טעג נאכדעם. אין מאנטריאל. אין מאנטריאל, נאכן מ'איז אהיים געקומען די יארצייט, און ס'איז געווען ממש יענע הכנסת ספר תורה, כ'זאג דיך וואס מענטשן האבן מיך געזאגט, איך רעד נישט פון מיר, איך בין דאך א מינדער, ווייסט דו ביסט דאך ליגסט אין דערין, די הכנסת ספר תורה איז געווען ממש אזוי ווי שמחת תורה יום כיפור אינאיינעם, די עולם די גאנצע שטאט איז געווען דארטן, פון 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 סאטמאר ביז ליבאוויטש ביז ליטוויש ביז ספרדיש ביז uptown ביז downtown ביז טאהש, Everybody was there, איך וואוין אויף בארקלעי און מתיבתא איז אויף עיקערס, דאס איז אנגעפער פינף blocks, מען האט געטאנצן פון מיין הויז ביז די בית מדרש איז געווען איין ריזיגע טאנץ, ס'האט געהאט דארטן די קינדער פון ביידע חדרים, איך האב באשטעלט די music truck פון ניו יארק, די קארן music, איך האב באשטעלט בערי וועבער האט געזינגען ביי מיינע ערשטע צוויי חתונות, איך האב געוואלט ער זאל זינגען דא אויך, ער איז געקומען, מען האט געהאט די מזמרים, ס'איז געווען ממש. איי קענט דיסקרייב איט, ס'איז געווען א דערהויבענע דערהויבענע הכנסת ספר תורה. נאכאמאל, ס'איז געווען מיין דוב ישראל, מ'האט עס געפילט. און די ספר אליינס בצופאל, איך בין נישט קיין מבין מיט די ספר וועם מ'האט גענומען, איך בין נישט אזוי, מיין קאפ איז דאך נישט געווען ביי זיך, הערליכע שריפט. די מבינים וואס ליינען פון די ספר תורה, זאגן אזאנס וואס מ'האט נאך שוין לאנג נישט געזען. עס איז אין דיין שול? עס ליגט אין מיין שול, יא. לאמיר נעמען נאך איין שנעלע break צו מודיע זיין פאר די עולם אז דער וואס האט נישט קיין אינטערנעט access קען רופן די טיף טיף hotline ווי דארט קען מען הערן אלע episodes, א טאטע וואס וויל אז זיינע קינדער זאלן הערן, אדער איינער וואס האט סתם נישט קיין אינטערנעט access, call די phone number six zero five four seven seven one eight eight eight, six zero five four seven seven one eight eight eight. אויך מוז איך מודיע זיין פאר די עולם, דער וואס האט יא אינטערנעט access און וויל זען מיין status, קען מיך שיקן א message, nine two nine seven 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 five four two five, איך פאר אסאך ארום די וועלט און ארום די יונייטעד סטעיטס, דא אסאך אינטערעסאנטע זאכן צו זען, nine two nine seven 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 five four two five. יעצט לאמיר צוריק גיין צו די episode מיט ר' שלמה שטיינמעץ. Okay, talk to me about די אני מאמין פראדזשעקט. So די אני מאמין initiative וויאזוי האט זיך אנגעפאנגען, אונז זעמיר אויפגעשטאנען פון שבעה ערב שבת, און פארשטייט זיך נאכאמאל מ'האט געשריבן ספר תורה, מ'איז געגאנגען אין בית מדרש, אונזער רב רבי יעקב אלי' אונסדארפער רעדט יעדע שבת פינף מינוט פאר מוסף, איז אויפגעשטאנען, האט ער שוין, האט ער געזאגט, וואס קען מען דא טון, זאגט די גאנצע וועלט איז צובראכן, די גאנצע בית מדרש איז צובראכן, וואס קען מען טון אין דובי'ס זכות? האט ער איינגעטראכט האט ער געזאגט, מיר זאגן אני מאמין. ער האט געהאט קארטלעך, ער האט געהאט געפרינטעט קארטלעך, דאס איז די ערשטע version אויף קארטלעך וואס ער האט געפרינטעט, דאס איז די, און ער האט געגעבן פארן בית מדרש. Okay. האט ער געזאגט דער וואס זאגט מה טוב מה נעים זאל אינזין האבן, דער וואס זאגט נאכנישט זאל אנפאנגען זינגען, אונז זענען אפשר הונדערט יונגעלייט אין די, שיין, זייער שיין. מוצאי שבת איז מיר בייגעפאלן, לאמיר זען אויב איך קען אנקומען צו טויזנט מענטשן ביי די נעקסטע שבת, און 10,000 ביי די וואך נאכדעם, און נאכדעם זען ווי די אייבערשטער שיקט. און מ'האט אנגעפאנגען צו קלינגען אלע מיינע contacts און חברים און cousins און ישיבות, און מ'האט געמאכט א מצב ווער איך האב נאר געקענט, ווי איך האב נאר געקענט אנקומען. בקיצור מ'איז שוין ביי די ערשטע וואך אנגעקומען מיט 10,000 מענטשן, מ'האט אנגעפאנגען צו פרינטן, יענע חדר זאגט שיק מיך אין יענע school און יענע מוסד, און עס איז געווען ממש נאך פאר די זומער, so מ'האט אנגעפאנגען מיט די קעמפן, צו שיקן צו קעמפן, מ'האט אנגעפאנגען ארויסצופרינטן 5,000, 10,000, 20, 30, עס איז געגאנגען, עס איז anyway, היינט האט מען ברוך השם געפרינט איבער 300,000 קארטלעך וואס מ'האט געפרינט מ'האט אריבערגעשיקט די גאנצע וועלט. Really? יא. בצוף איך האב געטראפן יעצט די מנהל דא פון יוסטן פון די חדר, ס'איז דא ס'וואקסט זיך קיין עין הרע, איך האב געשיקט טויזענט קארטלעך דא צוויי יאר צוריק וואס מ'האט געגעבן, ער זאגט מ'קען שוין נאכאמאל שיקן דא because קיין עין הרע די חדר וואקסט שוין דא עפעס 600 קינדער היינט האט ער געזאגט. יא, די עין הרע, so ווען איינער רופט דיך שיקסטו ארויס א package? איינער וויל, anybody וויל, און מענטשן ווילן באצאלן דערפאר, איך זאג וויל נישט נעמען קיין געלט, איך וויל דאס זאל זיין נישט דאס זאל זיין אז מ'וויל עס טון לשם לשם שמים, נישט אפילו נישט ווען דו באצאלסט וועגן דעם, ס'איז okay. און מען שיקט א אימעיל, מען קען ארויפגיין אויפן website אני מאמין dot net, און מען שיקט דארטן א message, אדער מען קלינגט מיך, doesn't matter, anyway אונז האבן שוין געשיקט אויף אוסטראליע, מען האט געשיקט אויף South Africa, מען האט געשיקט אויף Europe, אויף אמעריקע, ווי איך מיין די גאנצע וועלט. דו שיקסט למשל א package פאר א שול אדער ס'איז פאר א מענטש individually? How does it work? אין אנפאנג האט מען געגעבן, מ'האט ארויסגעטיילט אין די שולן, מ'איז געגאנגען ברענגען שול אויף האלטערס און די עולם to get them זאל וויסן, און over time איז מער יעצט מענטשן קלינגען, באקומען requests, כ'מיין אנפאנג פלעגט מען באקומען requests יעדן טאג, און און ליידער ליידער ווען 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 עפעס געשענט עפעס א טראגעדיע דעמאלטס suddenly וועקט זיך אויף, למשל ביי October seven suddenly האט exploded, כ'האב געדענקט איך פלעג פרינטן אנפאנג האב איך געפרינט 5000 10,000 היינט פרינט איך שוין 30,000 אויף אמאל. Wow. און די קארטלעך האט מען לשון קודש, אין אידיש, אין French, מען האט געמאכט אין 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 אוקרייניש, רוסיש האט מען געמאכט דארטן. ביי די מלחמה. יא יא יא. און ביידע זייטן דארפן עס האבן. דארף דיר בצו פארציילן א מעשה, ס'איז דא איינעם הילל כהן, איך ווייס נישט אוודאי, איך קען אים זייער זייער גוט. קענסט אים זייער גוט, so הילל כהן האב איך געטראפן, איינער האט מיך introduced צו אים, נאך פאר די מלחמה. אוקריינע. נישט אין אוקריינע, איך האב אים געטראפן אין. ניין, ער איז, ער איז פון. ער איז פון אוקריינע. נישט, ער איז א ירושלמי, אבער ער האט געוואוינט אין אוקריינע א לאנגע צייט. בקיצור, מ'האט מיך, מ'האט מיך introduced צו אים פשוט, ער מאכט קירוב דארט אין אוקריינע, און ער קומט און ער גייט, און ער האט דארטן camps, און קיצור, האט ער מיך געבעטן לאמיר ברענגען, דאס איז דאס איז די נאך פון די ערשטע יאר, דעמאלטס האב איך אים געשיקט קארטלעך צו צו ברענגען, האט מיר געשיקט דארטן ווידיאוס אז קינדער לערנען אני מאמין, און און מען האט געמאכט א מצב פון פארשטיין וואס די אני מאמין נעבעך פאר די קינדער, ס'איז געגעבן אסאך חיזוק, נאך די מלחמה האט אנגעפאנגען האט ער געדארפט נאך מער קארטלעך דארטן, און איך האב אים יעצט געטראפן, איך בין געווען יעצט סוכות, איך האב אים געטראפן. מוצאי יום כיפור, ממש א טאג נאך יום כיפור, ערב שבת, אזוי. How's he doing? ער איז געווען, ער האט געהאט א פראבלעם. ער האט געהאט א פראבלעם, איך האב נישט געוואוסט. יא, איך האב אויך נישט געוואוסט, I recently found out. איך האב איך האב געמאכט עשרה בטבת האב איך געמאכט בר מצוה ביי מיין יונגסטע זון לעצטעס יאר, און יענע טאג איז ער געווען involved אין א terrorist attack. האט אים פארברענט עפעס, ניין? מ'האט אים firebombed. אין זיין קאר? ער איז געווען אין שפיטאל, יא, ער זאגט ער איז געווען אין שפיטאל אויף זעקס חדשים, איך האב גארנישט געוואוסט. איך האב געהאט די בר מצוה, אבער איך האב נישט מיטגעהאלטן, איך מיין איך האלט נישט מיט מיט יעדער די גאנצע צייט. ער האט מיר יעצט געטראפן אויפן גאס, ער האט מיך געגעבן א hug, ער האט מיר נישט געקענט אפלאזן. איך האב נישט, איך מיין, I love him dearly, איך האב זיך, איך טרעף אים יעדעס פאר יאר, איך געב אים, איך טרעף מענטשן, איך זאג, הילף, וואס איז געשען? זאגט, דו ווייסט נישט וואס איז געשען? דו ווייסט נישט, ער פרעגט, דו ווייסט, ניין, וואס איז געשען? איך ברוך השם דאס זענען איך האב נישט געקוקט אזוי דאס האט נישט, ער זאגט, איך בין געווען אין א terrorist attack, און איך בין געווען אין שפיטאל ממש אויף זעקס חדשים, איך האב געהאט נעבעך מיטגעמאכט, ער זאגט די אני מאמין kept me going. Wow. ער האט מיר דאס יעצט געזאגט, דאס איז א מעשה וואס איז געשען יעצט אפאר וואכן צוריק. Wow. דאס איז פרעמדע מענטשן וואס מען טרעפט, וואס מען געבט חיזוק, וואס מען ווייסט נישט וואו ס'קומט אן. ער האט עס געוואלט טון צו העלפן דוד זכות טאקע און ברענגען מיט אנדערע קינדער, און למעשה ווען ער נעבעך געווען אין א שוועריקייט, ער זאגט דאס kept him going, ער זאגט. Very nice. האסט אויך די ספר דא? זיי האבן די ספר אויכעט. די ערשטע יאר וואס די ספר איז ארויסגעקומען, איז ארויסגעקומען אין ענגליש. דאס איז געווען דיין idea צו מאכן אזא ספר? So די idea וויאזוי עס האט זיך אנגעפאנגען, so כ'וואלט וויסן וויאזוי דיין, so קודם האט אנגעפאנגען מיט די קארטלעך ביי אונז אין בית מדרש. נאכדעם האט אנגעפאנגען מאכן די קארטלעך, האט מען געזאגט, וואס איז דאס, ס'איז דא ר' חזקאל עליאס, ער איז א מגיד שיעור ביי אונז אין שול, ער געבט דף יומי און אנדערע שיעורים, האט ער געזאגט, וואס, לאמיר זען, ס'איז דא דאך, there's so much behind די אני מאמין, ס'ליגט, ס'ליגט אין דעם אזויפיל, מענטשן ווייסן נישט וואס טוט זיך. סאך טיפקייט. סאך טיפקייט. יא. בקיצור, האט ער געזאגט, לאמיר לערנען אני מאמין, האט ער געגעבן א שיעור צוויי מאל א וואך, נאכן דאווענען. אין שול ביי. אין שול, צען מינוט, נישט קיין לאנגע זאך, פינף מינוט אפילו. און איך וועל זאגן דעם אמת, די ערשטע פאר חדשים, איך האב נישט געקענט גיין. איך האב נישט געהאט די קאפ צו גיין, איך האב געזאגט אני מאמין, אבער איך האב נישט געקענט לערנען, איך מיין בכלל, you know, איך האב נישט געקענט, for whatever reason, איך האב פשוט, איך האב נישט געקענט גיין צום שיעור, ס'האט מיר נישט, דף יומי האב איך געקענט גיין, פאר דעם אני מאמין שיעור האב איך נישט געקענט. און בקיצור נאכדעם איז מען שוין געגאנגען האט מען געזען אז מען האט שוין דעם שיעור, וואס לאמיר מאכן א website, און מען זאל קענען upload ן די שיעורים פשוט זאגן ס'איז אינטערעסאנט, דאס איז נאך געווען פאר די local עולם, האט מען געמאכט א website אני מאמין dot net, מען האט אנגעפאנגען ארויפצולייגן די שיעורים, נאכדעם האט מען ארויפגעלייגט שער בטחון אויכעט, אלעס אלס אמונה בטחון, אזוי האט עס אנגעפאנגען, נאכדעם ארטשל איז געוואר געווארן פון דעם. סרולי בעסער? איך ווייס נישט אויב דאך סרולי בעסער, איך ווייס נישט דאך דאך וועמען, so they got hold of ר' חזקאל ווייס און said you know אפשר וועט מען שרייבן א ספר. ניין, קען נישט זיין קיין ספר, מ'זאגט א ספר, די עולם האט מורא פון א ספר, דו גייסט שרייבן א אני מאמין book, אזוי האט עס אנגעפאנגען. א book איז easier. אלזא זאג א אני מאמין book, because א book איז גוט פאר ladies, איז גוט פאר מיידלעך, פאר יונגלעך, ס'איז נישט א ספר, א ספר באלאנגט אין בית מדרש, און עולם דארף גיין לערנען, ס'איז א גאנצע, דאס איז א book קענסט האלטן לעבן, קענסט לערנען ווען דו ווילסט. עניוועי, בקיצור, okay, מ'איז אנגעפאנגען, ס'האט אנגעפאנגען צו שרייבן דעם דאס, ס'איז ארויסגעקומען, ס'איז געגאנגען צו ארטסקרול קוקן וואס טוט זיך, האב איך געזאגט וואס הייסט איך בין נישט אין די book business, איך פארשטיי נישט דערצו, איך פארשטיי אז מ'וויל טון לעילוי נשמת און שוין, מ'וועט מאכן דעם book, אבער ארטסקרול איז געווען איך וויל נאך they want home runs ווי מ'זאגט, זיי ווילן נישט סתם שרייבן א book וואס גייט נישט. קיצור האט ער געזאגט אז מ'פארקויפט 2000 שטיקלעך מ'איז צופרידן, 5000 איז ממש like unbelievable. so שוין, כ'האף די אייבערשטער העלפט כאטשיג מ'זאל קענען מצליח זיין. און איך מיין היינט האט מען שוין פארקויפט איבער 15 טויזנט. one five. one five. וואו, דו ווייסט איך האב איך האב איך האב שוין צוויי פון די ביכער, איינס האב איך געקויפט, איך האב עס אנגעהויבן צו לערנען, און איך האב עס געלאזט אויף א plane פון פוילן, sorry, און then איך האב גלייך געקויפט נאך איינס, און ס'איז אין מיין תפילין בייטל. אה, ס'איז דא די קליינע, ס'איז דא די pocket. take it with me everywhere all over the world, די small one, יא. יא, און די response וואס איך באקום, דאס מענטשן לערנען עס, מענטשן individuals, אויפן אזוי ווי דו זאגסט נעמסט עס מיט דיר, מענטשן, ס'איז דא פרויען וואס האבן שיעורים צוזאמען, זיי קלינגען נאך מיין ווייב שוין גיין רעדן, נאך געמאכט א סיום, זיך געבעטן מיין ווייב זאל רעדן צו מיין, אונז גייען, אונז טוהן מיר וואס מען קען צו געבן די זיין מיין זון זכות. ס'איז אויך available אין אידיש? so דאס איז די ערשטע יאר האט מען געמאכט אין ענגליש, די צווייטע יאר, נאכאמאל, מען וויל דאס ארויסברענגען פאר די וועלט, so ענגליש, מען דארף מאכן די ערשטע איז געווען אין ענגליש, די צווייטע מאל האט מען געמאכט אין French. פאר אידיש? יא, פאר אידיש. כ'האב נאכנישט געמאכט אין אידיש. און דאס איז אויך ארטסקרול די French? אויך ארטסקרול. אין אידיש אויך? אין French, ניין, קודם אין French. okay. און פון דעם האבן זיי האבן זיי פארקויפט אפשר 5000 שטיק, וואס איז אויך nice. supposed to be very nice. נאכאמאל, I'm not in that industry, איך ווייס נישט. books don't sell so much. exactly. דאס איז א חידוש. יא. און פאר א יאר האט מען געמאכט אין לשון קודש, עברית קל הייסט עס. okay. so זאל זיין לייכט צו ליינען, ס'איז נישט קיין ספר קלאמפ, פארשטייסט? ס'איז מער אלס א עברית קל. האב איך געזאגט, איך האב געטראכט צו מאכן א אידיש אדער ווייסט די עברית, האב איך געזאגט קודם לאמיר מאכן עברית, מ'וועט אנקומען צו מער מענטשן, דאס איז געווען געמאכט פאר ארץ ישראל, ס'איז געווען אויך וועגן October seven, מ'האט געוואלט ארויסגעבן דארט פאר די soldiers, איך בין געגאנגען דארטן דריי חדשים נאך נאך די, איך בין געגאנגען February time, so איך גיי יעדעס מאל, איך גיי ביים יארצייט, איך גיי נאכאמאל אינמיטן יאר אמאל, און נאכדעם גיי איך ביי מיין זון'ס birthday אויך. דו גייסט דריי מאל א יאר? so איך גיי דריי מאל א יאר יעצט. so בקיצור, געווען, דאס איז געווען דריי חדשים נאך October, ס'איז געווען אויף שייך January February צייט, און איך בין געגאנגען דארט קיין גאזא, איך בין אראפגעגאנגען פשוט, איך האב א cousin וואס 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 איז האט מיך אריינגעפירט דארט, ער איז אין charge of logistics, האט מיך אריינגעברענגט נישט נישט ווי ווי די public גייט, ווען איך בין נעבעך, איך האב געזען דארטן די ארז crossing געווען אינגאנצן צעשאסן און און anyway, איך בין געגאנגען צו די soldiers, איך האב פשוט פארציילט מיין מעשה, איך האב געזאגט איך פארלויר מיין זון אין מירון. רעדסט עברית? אני מדבר עברית, לא לא מצוין אבל מסתדרים. אז דיברתי על המעשה שלי, און איך האב זיי פארציילט וואס וואס מיין זון איז אוועק אין מירון און זיי מאכן אני מאמין, און איך וועל דיר זאגן מען זעט עס היינט נאך מער מער ברוך השם ס'קומען ארויס די hostages, די אמונה און בטחון וואס אפילו די פרייע they got it, they getting it. די פינטעלע איד פלאקערט. איך בין איך האב געטראפן דארט ס'איז געווען דארטן א מענטש פון ברוקלין, אויך ער איז געווען געגאנגען דארטן ערלעדיגן עסן, פארשטייט זיך איך בין געווען busy מיט barbecues און ברענגען עסן פאר די soldiers, און עס איך בין געווען מיין cousin איך בין געגאנגען דארטן און ער זאגט אה איך קען דיך איך פאנג ברענגען מיין גאנצע שלייכען און דער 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 סאלדאט ער געווען א ער געווען א commander פון א גאנצע tank battalion די tank battalion איך האב קיינמאל נישט געוואוסט ביז דעמאלטס אז דו ביסט א טאנקיסט you gotta be very skinny דארפסט קענען אריין ארויס קריכן פון די קליינע לעכער אונז קען מען נישט אריין איך בין איך בין אריין געגאנגען it's squishy אין דער ס'איז שווער ארויסצוקומען so that's it so ער איז אזא קליינער שטיי ער זאגט אתה מכיר אותו? ער פרעגט אים, דו קומסט פון קענעדע, דו קומסט פון אמעריקע, די ענק קענען זיך? איך זאג, ניין, כ'קען נישט דא. האט ער געזאגט, ניין, איך זאג אני מאמין יעדן טאג, און וועגן דעם קען איך אים, און זאג, מה זה אני מאמין? איך האב אים פארציילט, און איך האב געהאט קארטלעך מיט מיר, because איך האב אויסגעטיילט פאר די soldiers. זאגט ער, אני צריך כרטיסים לכל החבר'ה שלי. שייך, איך האב נאך א picture ווי דו זעסט דעם קליינעם soldier דארט שטייט צווישן גרויסע מענטשן. און דאס איז, נאכאמאל. פרייע מענטשן, random people, און זיי זעען דעם אני מאמין, ס'וועקט זיי אויף, ס'געבט זיי חיזוק. so מ'האט מיר געזאגט, ווייסט מ'וועט מאכן די, איך האב געוואלט מאכן דעם ביכל און פאר מ'זאל געבן, מ'האט יעצט מ'האט אויסגעטיילט סתם פאר soldiers אויך, מענטשן האבן געקויפט, איך ווייס נישט וויפיל ס'האט פארקויפט טויזענטער שטיק אין ארץ ישראל, 'cause דאס די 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 Hebrew version דאס מ'פרינט עס דארט נישט אין אמעריקע, 'cause ס'גייט אין אמעריקע זיי פרינטן אפשר זיי האבן געפרינט אפשר 2000 שטיק ס'זאל זיין אבער די עולם בעט נישט עס איז נישט עפעס וואס איז א דארטן פארקויפן זיי האבן זיי אלע stores. און איך האב זיך געוואלט ברענגען פאר איך האב געברענגט די ענגלישע by mistake, so בלי נדר. ס'איז מיר גראדע אביסל גרינגער צו ליינען ענגליש ווי ס'איז צו ליינען אידיש. אידיש איז א איז א complicated שפראך צו צו ליינען. צו ליינען אידיש, אויך צו שרייבן אידיש, it's not easy. But so די אידישע איז אויך מיט ArtScroll? אידיש האב איך נאכנישט געמאכט. אדער דו גייסט עס מאכן? מיין פלאן איז געווען די next איז אידיש. אהא. און איך וועל דיר זאגן דעם אמת, ווען ווען איך האב געמאכט די ערשטע איך האב אייביג אלעס דאס דאס whatever איך האב עס באצאלט ס'איז נישט נישט קיין fundraiser ווי מ'זאגט דאס איז א anyway און הייליגע אידן האבן מיך געזאגט אז מענטשן גייען קומען צו דיך און זיי ווילן האבן א טייל און דו דארפסט און דו דארפסט נעמען און איך האב נישט געוואלט אין אנפאנג האב איך קיינמאל גארנישט גענומען so האב איך געזאגט אזוי פאר די קארטלעך כ'מיין ווען יעדן טאג ווען מ'שיקט ארויס קארטלעך כ'בין נאך נעכטן ארויסגעשיקט 50 קארטלעך ווער שיקט עס ארויס? איך האב איינעם אונז האבן systems ביי courier ניין איך האב איינעם וואס נעמט קער ניין איך קען זאגן ברבים מיין שוואגער אין לעיקוואד מיט מיין שוועגערין זיי נעמען קער דערפון they set up a fulfillment center יא they they do it מען קויפט איינגעקויפט envelopes און מעשיות און מען שיקט okay און ניין ניין we do it נאכאמאל ס'איז דא גרעסערע boxes שיקט ביי FedEx קומט פון די printer depends ווען we print. אבער איך האב נישט געוואלט נאכאמאל מענטשן פרעגן מיך איך וויל נישט נעמען קיין געלט פשוט איך וויל עס זאל זיין לשם שמים, so ביי די ביכל האב איך געזאגט שיין אז אויב וויל דווקא וועל איך אנפאנגען צו so ס'איז דא sponsors אויפן ענגליש איז נישט because דעמאלטס האב איך נאכנישט געוויסט און מ'האט מיך נישט געזאגט אז איך זאל נעמען. Steinmetz Family Edition. יא, so דאס האט זיך נישט, די דובי Steinmetz edition. אה, די דובי Steinmetz edition? יא. ס'איז דא עפעס אנדערש אין די גרעסערע version ווי די קלענערע? איז די זעלבע אותו דבר? ניין ניין, זעלבע זאך, איינס איז פשוט געווען pocket edition 'cause מענטשן האבן געוואלט מיטנעמען פאר okay. On the road ווי מ'זאגט. מ'קען עס קויפן אויף Amazon? מ'קען עס קויפן אויף Amazon, מ'קען עס קויפן אויף ArtScroll, מ'קען גיין אויף אונזערע website animamin dot net. You can buy it there too? No, you don't buy it, gets rerouted to wherever but it's available everywhere. Okay, now, סתם א אינטערעסאנטע שאלה וועגן די אני מאמין'ס. It's interesting ווייל אני מאמין אין מיין personal life, איך האב עס אנגעהויבן צו זאגן אמאל אלס בחור ווען איך האב געהאט עפעס א שווערע תקופה, people fall into אני מאמין when life gets tough. און איך וויל זאגן פאר די עולם ס'איז נישט כדאי צו ווארטן ביז ביז דעמאלס צו טרעפן די אייבערשטער, just start now, don't wait. אבער ס'איז דא געוויסע אני מאמין'ס וואס רעדן צו מיר מער ווי אנדערע, נישט אז איך האב א פראבלעם מיט, ס'איז פשוט some of them really, you can, you know what I mean? האסטו עפעס א favorite אני מאמין? איך וועל דיר זאגן, איך זאג שוין די אני מאמין פאר כ'ווייס נישט וויפיל יאר, און איך האב עס נישט געזאגט אלס שוועריקייט, איך האב פשוט געזאגט אזוי איך זאג עס. מיין טאטע'ס טאטע, עליו השלום, רבי יצחק ישראל שטיינמעץ, ער איז געווען א עכטער בעל מאמין, ער האט איבערלעבט די מלחמה, ער איז ער האט נאך געהאלפן, ער פלעגט גיין רוקן די די, איך ווייס נישט צו דו ווייסט, אין די דייטשע האבן גענומען שווער אוועקצורוקן די די rubble פון ווען נאך די Allies האבן באמבארדירט האבן זיי גענומען אידן צו clean, זיי didn't care, מען באמבארדירט ווייל מען האט זיך געהארגעט, so מיין מיין זיידע איז געווען זייער שטארק, זעהסט איך בין גאנץ גרויס, ס'קומט פון אים, זיינע genes. אזוי האט ער איבערלעבט, ער פלעגט נאך אריינשמוגלן עסן אין קעמפ נאכדעם צו געבן פאר אידן, איך בין זיין עלטסטע אייניקל, so איך האב געהערט נאך די מעשה, די יונגערע דור האט נישט געהערט די מעשה, שוין ער איז שוין אוועק באלד צוואנציג יאר, so איך בין אויפגעוואקסן מיט דעם, מיט זיין אמונה פשוטה, ער פלעגט פארן, ער פלעגט פארן קיין סקולען, די אלטע סקולענער רבי, רבי אליעזר זוסיא נאך אין בוקארעסט, ער פלעגט פארן 12 שעה מיט די באן, געהאט אפענע ניסים פון אים, דער רבי האט געהייסן, דער רבי האט געזאגט, that was it, ס'איז נישט געווען, ס'איז די אמונה פשוטה, און דאס, דאס, איך פיל איך האב עס באקומען פון מיין זיידע, so ווען איינער גייט אריבער דעם שווערסטע טראגעדיע וואס א עלטערן קען אריבער גיין אין זיין לעבן, קיינער זאל נישט געפריווט ווערן מיט אזעלכע זאכן פארלירן א קינד, אבער דאס וואס איך האב דאס געהאט אין מיך, אין מיין טאש, מ'קען זאגן די אני מאמין, ס'האט מיך אביסל געהאלפן. ס'האט געהאלפן, אזוי ווי דו זאגסט, און איך זאג די מענטשן וואס קומען אריבער צו מיך, איך בין געווען אין מאנסי, איך מיין, שוין אפאר יאר, עני, איך מיין מענטשן קומען אריבער צו מיר all the time, אבער איינער זאגט מיר, איך האב געהאט א שוועריקייט, איך האב גענומען דעם צעטל, דעם אני מאמין, ס'ליגט ביי שיינע, ס'ליגט דארט און דארט, גייט אריבער אסאך, מסתמא דאס איז די גרעסטע שול אין, איך מיין turnover פון מנינים אין, אין, אין. It's a lot, יא. יא, so זיי דארטן, אונז גיימער אריבער דארטן און דארטן איז דא קארטלעך די גאנצע צייט, so עולם קען נעמען און קומען און גיין. ער האט מיר געזאגט נישט ווער איך בין, איך זאג דעם מיסטער שטיין, איך דארף אייך זאגן איך בין אריבערגעגאנגען א שוועריגקייט, איך האב גענומען די אני מאמין, איך האב עס געזאגט מיט טרערן, דאס האט מיר ממש געהאלפן. דאס איז א פשוט'ער אינגערמאן, never met him before. זאגן די מענטשן, און איך באקום messages, כ'קען נישט זאגן anymore טאג טעגליך, יעצט איז it slow down a little ווי מ'זאגט, but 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 די גאנצע צייט, איך מיין מ'שיקט ארויס קארטלעך יעדע וואך, מ'באקומט messages, מ'טוט, און נאכאמאל ס'איז מיין זון'ס זכות, און ער איז געווען א עכטע עכטע בעל מאמין, ער איז געווען ווען מ'זאגט אמונה פשוטה ער האט עס געהאט. איך מיין מ'האט פארציילט, איך קען דיך פארציילן צענדליגע מעשות פון זיין אמונה פשוטה, אבער סתם א funny story וואס מ'האט פארציילט איז מיין ווייב האט עס אויך געזאגט ברבים, ער האט געהאט א electric bike, און ווען ער איז געווען אין ישיבה דארטן, ער האט געזאגט די electric bike ער נעמט עס ער זאל קענען גיין, ער גייט לערנען אין ישיבה, ער גייט עס נישט, ער פארשפארט עס נישט, he's not locking it. ער האט עס געמיינט I need the bike, ער האט מיך געזאגט I'm buying it because I have to go to learn, דאס האב איך מיט דעם bike, ער האט עס נישט פארשפארט, און נעבעך איז אוועק, מיין חתונה געהאטע זון האט גענומען דעם bike, ער האט עס נישט, ער האט עס פארשפארט און מען האט עס גע'גנב'עט אפילו מיטן lock. Wow. Didn't have דובי'ס אמונה. That's it. So, אבער דו האסט, דו האסט איין אני מאמין וואס רעדט צו דיר מער ווי אנדערע? איך וועל דיר זאגן, ווען you say דעם אני מאמין איינס נאכן אנדערן, און ס'איז נישט נאר זאגן, ס'איז די זאגן און די ווילסט זאל אריינגיין אין די ביינער, און by saying it's like it's part of, it becomes part of you. But כ'וועל דיר זאגן, אין אנפאנג, אין אנפאנג איז געווען, איך מיין, עס איז נישט אין אנפאנג, די לעצטע אני מאמין איז what's talking to me, because וואס איך בין אריבערגעגאנגען. קען איך דיך זאגן אז דאס איז אייביג געווען אזוי? ניין. אבער ווייסט מען רעדט פון תחיית המתים און מען פילט, מען געבט א קוק, געב א קוק נעבעך די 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 ס'קומט ארויס די hostages נאך צוויי יאר, און די וועג די משפחות קומען מען האגט זיך, you feel that מענטש משיח וועט קומען, אזוי גיי איך זיין מיין דובי, we missed you. יא, I'm not a very emotional person, איך זעה די ווידיאוס פון די reunions, איך וויין, it's it's such a powerful feeling, יא. It's it's, און אזוי פילט מען זיך. איך זאג ביי מיך, דוד איז מיט מיר, he's not here physically, but when I'm getting pulled over for tickets, דוד העלף מיך אויס דא, יא you feel him? עס איז, איך האב יעצט געהאט, איך זאג איך האב יעצט געמאכט א שידוך, מיין נעקסטע זון האט חתונה געהאט, מיין פערדע זון. מזל טוב. מחטיא, יעצט שוין ביי דיך אויף שמחה געזונטהייט, מיינע קינדער נאך אביסל אינגער, but בעתו בזמנו. אמן, שכוח מיין ברוך יתברך. איך וויל נאר זאגן וואס איז דא געשען דאס יאר, מיין עקיבא, מיין זון עקיבא האט געדארפט קומען אויף ארץ ישראל פאר די יארצייט, ער איז שוין post ארץ ישראל, שוין צוריק אין אמעריקע געווען, און איך האב געהאט tickets מיט אים מיט United, ס'איז געווען מיט די גאנצע מלחמה United האט געקענסלט, און איך האב געזאגט איך פינף טויזנט דאלער פאר אל על, איך זאג דוד ס'איז דאך אריבערקומען עט שוין מ'עט נאך אנקומען עס בלייבן אינדערהיים, און מ'האט אנגעפאנגען א שידוך, פונקט דעמאלטס האט מען גערעדט א שידוך, ער איז ארויסגעגאנגען די ערשטע מאל די טאג ווען זיי זענען געפארן אויף ארץ ישראל, די גאנ אונז זענען געווען אויף ארץ ישראל פאר וואך צייט פאר די יארצייט, די גאנצע שידוך האט זיך דעמאלטס געמאכט, איז ארויסגעגאנגען דאס, basically האט געזאגט אויפן וועג אהיים, טאטי האט יו נאו, מען האט זיך אפגעשטעלט אין ניו יארק שטאט אויף מאנטריאל זיך גיין טרעפן די מיידל און ברוך השם די שידוך איז געווארן. זאגט דוד געזאגט דו קומסט אויף מיין יארצייט איך זאל זיין busy מיט מיט א שמחה. די קאפלינג ביי דעם, דאס דאס אזוי פיל איך. נאכאמאל מענטשן קענען מיינען איך בין משוגע, איך זאג אלץ that's how I feel. דו לייק, איך זעה אז דו לעבסט נאך אלץ מיט מיט אים, איך זעה אז אז אויף דיין status איז דא כסדר דו לייקסט יעדע וואך די ווידיאוס פון. איך האב נישט געוואוסט וואס הייסט status, שייס איך האב נישט געוואוסט, מען האט מיר געזאגט דעמאלטס דו ווילסט שפרייטן אויף די וועלט היינט דארף מען מאכן status, האב איך אנגעפאנגען צו לייגן status. יא. איך לייג אויף מען לייגט זאל זאגן אני מאמין יעדן טאג, און למעשה וואס why do I keep doing it? מענטש איך באקום messages איך זעה דיין איך זעה איך זעה דיין איך זעה די status זאג איך דעם אני מאמין, so מיין קאפ מיין דוד איז אויף א לייטער יעדע אני מאמין איז מיט א טריט ארויף און נאך א טריט און נאך א טריט, האב איך שוין אחריות אז איך לייג נישט דעמאלטס שטייסט איז he's gonna lose out. ס'איז דא איין favorite זאך איך איך זעה יעדע וואך אויף דיין status I love to watch it, ער זאגט א ווארט ער שטייט דארט מיט א לחיים אדער ער זיצט זיצט גראדע ביי עפעס א פארברענגען ער זאגט א גוט ווערטל וועגן וואס מ'טרינקט משקה. וואס עס איבערזאגן? ער זאגט משקה, ער זאגט בראנפן. בראנפן, מ'מאכט א בראנפן, ס'איז דאך א קאלטע טרינק. אבער ווען טרינקסט עס קענסטו אריינלייגן די freezer. ס'ווערט, ס'איז קאלט, אבער ס'בלייבט נאך אלץ ווארעם, א איד בלייבט ווארעם, זאגט דאס איז א לחיים. אבער ס'איז נאך טיפער פון דעם, ווייל ער זאגט אז פארוואס פארוואס טרינקט מען משקה? ווייל משקה, לויט די ווידעא וואס איך האב געזען ביי דיר, משקה איז א טרינק וואס וואס מ'לייגט עס אריין אין די freezer און ס'ווערט נישט פארפרוירן, איז אלע ארום אים זענען פארפרוירן, אלעס all the bread everything די meat everything איז frozen, די משקה בלייבט ווארעם, און דאס איז א זייער א טיפע זייער א טיפע נושא, אז א מענטש קען זיך אריינלייגן אין א situation און אלעס ארום אים איז טרייף, אלעס ארום אים איז everything איז different, מוזט נישט זיין ווי אלע אנדערע ארום דיר, קענסט דיך האלט דיך ווארעם. האלט דיך ווי א איד. Doesn't matter what's happening around you, you do your thing, און פאר דעם טרינק מען, I love that video, איך זעה עס יעדע וואך אויף דיין status, I enjoy seeing it. און דו ווייסט איך האב עס באקומען פון זיינע חברים נאכדעם, ס'נישט עפעס וואס ער האט מיר געשיקט, דאס איז אלס זאכן וואס קומען נאכדעם. Wow. אבער ס'ווייזט וואס ווער ווער איז דוד געווען, און משיח וועט קומען אם ירצה השם וועט מען וועט מען אלע קענען מיטהאלטן און זעהן, נאכאמאל מיין רב איז convinced ער זאגט אם ירצה השם משיח וועט קומען דוד גייט זיין אין די front row קומען צו לויפן. אויבן אן. ווען דו קענסט האבן נאך איין conversation מיט דוד, וואס וואלסטו אים געזאגט? פשי, איך האב נישט געטראכט פון אזא קשיא. ווען איך קען האבן נאך איין conversation מיט דוד וואס וואלט איך אים געזאגט? We did everything good, כ'האב נישט, כ'דארף נישט האבן די conversation. די נעקסטע conversation איז אז ער זאל צוריק קומען מיט משיח. אמן. I'm looking forward to watching that video. אמן. בקרוב! היום! אמן אמן נאך היינט. פאר די שקיעה. יא. Thank you very much, א גרויסן שכוח. Thank you for having me, שכוח פאר געבן, פאר העלפן געבן די message פאר חיזוק אמונה, נאכאמאל, it's not me, you know I just work for living, I just דארף טון, אונז דארף מען טון און די אייבערשטער וועט אויפטון ווי מען זאגט. איך בין זיכער אז אסאך מענטשן גייען קומען אין צו דיין website און order ען די קארטלעך. So אני מאמין dot net, און איך גיי לייגן א link אויך ביי די אין די ווידעא אויף די status יעדער זאל קענען וויסן ווי פונקטליך ווי צו גיין, און חברה I'm telling you, say אני מאמין, it's it's don't wait for for any surprises. Ninety seconds, עס נעמט נישט קיין לאנגע צייט, זאג אני מאמין ninety seconds will change your life forever. און by the way, און איך זאג דאס פון מענטשן וואס זאגן מיר, ס'איז נישט זאכן וואס איך, I'm not making it up, איך זאג מען זאל זאגן, אבער נאכדעם מענטשן וואס זאגן, און מען קומט צו מיך, איך בין איך בין דאך דא אין יוסטן, ווייסט ווען מענטשן זענען געקומען צו מיך היינט אינדערפרי סתם אה, we know saying אני מאמין, ווייסט מען אני מאמין? יא. איך וואוין נישט דא, איך קען זיי נישט, איך קען נישט קיין נעמען, זיי ווייסן, זיי האבן שוין געהערט. און by the way, אני מאמין איז like, ס'איז די עיקרים פון אידישקייט, like get to know your own religion. יא. אויב א גוי קומט דיך פרעגן אין די גאס, what do you believe? דאס זענען די זאכן, this is it, thirteen principles of faith. יא, and when you start to explain א גוי און ער פאנגט אן און ער וויל אנפאנגען צו פארשטיין, ער זאגט וואו, ס'ליגט עפעס דא באגראבן. אה, זיכער איז דא עפעס דא באגראבן. סא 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 look, אין ענגליש, a mission for life, דאס איז נישט, דאס איז נישט עפעס וואס you gotta live with it, מ'דארף לעבן אין מיין. זאל מען טאקע זוכה זיין צו לעבן מיט דעם. אמן. שכוח ר' שלמה. שכוח פאר דיר. א גרויסן שכוח צו ר' שלמה פארן ארויפקומען אויף טיף טיף איר פאר אונז מיטברענגען אויף זיין journey וואס ער האט מיטגעמאכט און מיטגעלעבט מיט זיין זון. ר' שלמה האט אויפגעשטעלט א שיינע זאך אני מאמין, די פראדזשעקט, סיי די ספר און אוודאי סיי די קארטלעך וואס ער שיקט ארום די וועלט, דער וואס וויל אנקומען צו ר' שלמה קען גיין צו די website אני מאמין dot net, און די בוך, די ספר קען מען טרעפן אין אלע ספרים געשעפטן, איך האב אסאך גענומען פון דעם, ס'איז א הערליכע שיינע ספר, איך האב עס אין מיין טלית בייטל, איך נעם עס מיט מיר ווי איך גיי אין די וועלט, שכוח ר' שלמה. איך מוז געבן א special shout out צו א גוטע פריינט פון טיף טיף, ער הייסט יחיאל קופפערשטיין, א בחור וואס ער לערנט זיך אויס אידיש דורך אויסהערן טיף טיף, יחיאל we appreciate you, we love you, ער טוט אסאך גוטע זאכן פאר אונז, פאר די podcast, thank you יחיאל. אוודאי און אוודאי מוז מען באדאנקען אלע sponsors, סיי ללכת, סיי מפואר, remember, ten percent off coupon code זייענס מפואר דזשודעיקא dot com, אוודאי מוז מען באדאנקען וועבער Tours ווי מען גייט זיין אויף פסח בעזרת השם, און Joyride Auto Leasing, און cousin יצי פון Southside Sandwich Shop, און last but not least, luxuryforcharity dot org ווי מען קען קויפן tickets צו געווינען א trip צו פאנאמא. אוואדע מוז מען באדאנקען אלע צוהערער thank you איך appreciate ענק אלע, איך בין היינט געווען ביי א חתונה, ר' מאטי פריד מיין טייערע חבר וואס ער איז אויך געווען א גאסט אויף טיף טיף האט געמאכט א חתונה דא אין ארץ ישראל און איך האב געטראפן אזויפיל בחורים און יונגעלייט וואס הערן אויס טיף טיף. כ'האב נישט געוואוסט אז אז אין ארץ ישראל איז טיף טיף אזוי גרויס, אבער יעצט ווייס איך, כ'האב הנאה פון צו הערן פון ענק, שכוח פאר די feedback, און שכוח צו אלע מענטשן וואס הערן און watch ן, please זאג ענקערע חברים וועגן טיף טיף כדי אז די show זאל קענען וואקסן און אנקומען צו מער אידן, צו קענען מהנה זיין מער אידן. אוודאי מוז מען באדאנקען די בורא כל עולמים, thank you השם פאר די זכות צו קענען מהנה זיין אידן מיט טיף טיף. ס'איז מיר זייער שפעט ביינאכט דא, איך בין זייער זייער מיד, so איך גיי גיין, שקויעך צו ענק אלע, א גוטע נאכט, א פרייליכן חודש אדר, מ'וועט זיך זען נעקסטע וואך בעזרת השם יתברך, thank you so much.